Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Don Richie, ogun ra gbo wa san, ogun ra gbo wa van. Don Richie, kugbe ki vi yue ya, even ya we ra. Wa se ti, nene mi Awa Street. E ra ga ye. We. Iya, ito ge ma wa. Oh God, e ba so kon gbe wa gbon. Ya mi to ge ma we. Wa no pe mana pe lo, la lo we no. Lo hin. Ya mu re. Wa no pe mana la lo we no. No pe mana la lo we se o na ta wo ge ta. O pe a, o bi o no we ne wa. Maybe o pe la lo. Wa si go ne wa, wa ba do ata we pa, pa. Ene Don Richie wa bi emi no a. Mudia ne. Wesi. Wesi. Hello? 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 Your sister, eh? Ani, okpe ana here. Your, eh? My brother, call you. Okpe ana here, abi okwo. Okay. We wa. Eh? Okay. Okay, sisi. Iyo, sisi ni waye. Owe sisi ni. Okay. Okay. Toyo. Ise. Ise. Okay. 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 MC2 Arrow. Yes. MC2 Arrow. Ati e. Kakabo. Kakabo. Wa wese. Wa wese. MC2 Arrow. Eh, na yari over. MC2 Arrow. Where we mia? But you dey give everybody joy. Thank you. You take call away, but the number one here, one, the number busy. Okay. Too much in chairman. We'll see. We'll see. So, hello. Hello, sir. Epa, good evening, sir. Good evening. Good evening. How the family dey? How is everything, sir? Everybody fine. Okay, God go bless you, Epa. Thank you. God go bless you. God go reward you. Thank you. And wetin I wan tell you, Epa, those people wey dey come out for live video dey insult theirself. First of all, you go first ask them whether na dem put their wife for house. Okay. You know say na you put your wife for house. Yes. Na you put your wife from Nigeria come here, abi? Before you go reply any of them, first check am whether na dem put their wife for house or na their wife put them for house. Okay. That is a big question. Only that one alone, na you take pass all of them. That is a big question. Only that one alone. Before any of them come out for live video come talk to you, first check them whether na dem put their wife for house or na their wife put them for house. For house. Or na you, you know, like you, na you carry your wife from Nigeria come here. Everybody know. Yes. Na you put your wife for house. Those of them wey be say na woman put them for house, no dey answer them again. Okay. Thank you. Dem many for here now. Where we dey for here now? You know now. Yeah, I know. No dey answer them again. I know. Only that one alone, Epa, you pass them. Okay. Carry on, Epa. God go bless you, eh? Amen. We dey your back. God go bless you, bless your family. Amen. Thank you for your good job wey you dey do, eh? Thank you very much. Okay, now thank you, eh? Yeah. Those of those, Epa, me I so appreciate to men. Those men wey put their wife for house, now God go bless all of them. Amen. All the old Nigerian men wey put their wife for house, for the whole Europe and both home and abroad, now God go bless everybody. God go bless them. Those one wey be say na woman go put, those one wey be say na woman put them for house, Epa, eh? God no go bless all that one. Na una wey put woman for house, na God go bless. Na true. Okay now, okay now. God go bless those men wey put woman for house. Thank you. God will bless them. Okay now, me carry on, Epa. God go bless you, eh? Amen. Carry on. Yeah. Okay now, bye. Okay. Bye. So, make una listen to wetin Don Richie do. One of our sister. Make una know say yes. Hello. Power off. Wetin I wan tell you, Epa, those people wey dey come out for live video dey insult theirself. First of all, you go first Hello. Hello. Epa, Obadomo, Osalobua deba wẹ o, vbene u ya rhie iyobọ ni vbiẹ do ya fẹfẹfẹ, ọkpọnmwẹ sẹ wẹ na wi yan vbe. Wẹ se baba, ẹbọ ne iran tie ẹ, ọ wẹ, ọ ghi wẹ, ọ vbe ọvbokhan, egbe iran hẹn ya wẹ egbe ni Jesu. Isẹ. Ikhuo wa ya fẹ wa wẹ se, ikpia ni ma wa wẹ se. Dogun ẹghẹ ye iwan na hin na, ọ ma send ẹre. Hey, mwana kwani ke gwalọ. Power on. Ya kpẹ kere. Enter to Bluetooth. Bluetooth connected. Ya kpẹ kere wa la ọ. Riga ina, uwa must to musician, wa ma na de andi me. Igi kpukpu nunu wa ke na kpa. Hello. Hello. Ye, doya o. Iyan ẹ. Live video ye. Oya, go, go. Go, go. Okay. Iyan ye. Oya, go ayo ni ha, go ayo. Okay. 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 Oh. Ije. Oh, no, yes, that's true. Oh. Oh. Ije. Gbọ̀nríchi. Ẹbọ nọ. Ẹbọ nọ tama mwẹ, wa da mwẹ wan ma kpẹ na. Ọwẹ, John Richie na wa tie wan, ọ wu yẹn wa khua. Wu yẹn wa khua. Wu yẹn wa khua. Yẹn ma na wẹ nọ wẹ nọ wu ne egbe ọ khian. Yẹn ma na wẹ ne egbe ọ khian. Wẹ ma wẹ, yẹn wẹ ya dun. Daddy. Eh? Daddy. Wẹ nọ sunu. Gbẹn guan. Daddy. Ya. Ya say gbẹn guan secret is daddy la ona. Okay. Gbẹn. Okay. Okay. Ọ̀rẹ́ ẹ̀gbẹ́. Ọ̀rẹ́ ẹ̀gbẹ́. Ma mu egbe, i mu egbe. Ovbi Igbo ni tie vbe ẹdẹrriọ. Ọ wẹ ne wa de ticket ni wa do te Igbo. Then iran tie vbe phone. Then ma mi otion te ya nti yen, ya nti otion. E court, ya we si e court. Emi ya he ya ti go ni. Emi ya he ya gwe si go na. Ye mana ju un kyo e, ise a. O mana ju un kyo e na ya do mi wo wa ni ya fe o kyo we ge na. O we mi se we bo. O do lele, o do marry ge na. Ge na ma ye marry. Ye ma ye marry ni a, ma ye marry. Don che emi mo, emi ko no bi ene. Emi ko no bi ene. Iye mana si go ge na ko no ri bi ene to wu. Igbo ya, uwa ya ti ebo ne. I oni wa ba no a, iko no we mi, no we mi gbe e. Uwa ya fe ha ba no a mo bo gbe don richi. Again ni denia, ya je ta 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 wa ya ila de wa ba no a. Wa ba no a, ayi ne don richi. Wa ri ana wa ri o mana si go ko ni we gbe ne. O ri e, o ga ri e a we. O mana ri e. Omu moto ene, omu wa ene, omu bus ene, 37,000 euro no mu ne, ori ene. Then you go no ke no ya be, no ya be guest house, omu ye janu e. You go no ya be hotel, omu ye janu e. Omu ye mani doni. Ma, emi ya money a. Doricha wa ti e, won wo wa ti, unwi wa kwa e. Owo gbali no bi e dadi eri ne. Owu wa kwa e, unwi wa kwa e. Ni mama ye do ayi mi we se ai. E Doricha gbe ya gbon. Ma emi gbi kwa we. Ye we, ibi omomo. Ye ya do momo we ave hospital. Ave doctor ye adi ibi omomo. Ye ya dun e, ba ko ni ya ko e. Ya kpo ni, ya kpo ni. Ewo ya yin we ni ya pe. Ya pe, my brother, ya pe, egu, egu, egu. Yo ne wo dege nu wa ga u. Aya, owo se ni ya. Ya no wo se ni ya yo. Owo se ni ya yo. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Hello. Hello. Yeah. Meno. Ro. Okay, la ya te ibu wegun. Okay, gun wegun ne. Gun wegun. Geme. Gwania. Iyan je. Ano woi. Okay, omo, omo. I see, okay, yes. Yes, omo. Ni mo ila janu gun ayo, okay. Mo speak. Okay, gun ayo. Iyan. Again, na agwana. Obiere ya gba hin. Omo wa, don reach wa gbe, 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 gbe. Almost 150,000 euro. No mi oi. Ema ni o wa ni hin, ave Monica fancy ni hin si ya, enu gwa hin. Monica ni ma na ma hin no. Ọ vbe miẹn igho ni, ọ na vbe miẹn owa, owa ni ọ ma je vbe de nọ rria, ọ na je vbe gbe te, ọ na gbe yọ obọ. Na gbe be yọ obọ. Again na, ọ wa mwẹ case vbe court, ina guan na. Ọ na ya mu ighe yahoo, ọ na ya mu your account. Lọri chi na wẹ ne ọ ra rrie, wẹ ne ẹ ta wẹ iran rrie, iran rrie igho na. So ni mẹ wẹ na ya wẹ gbe ta mi ya na wẹ ghe nọ, ya nọ rrie igho na. Dọ wẹ iyẹn. The Richard igho na deba si no ga ni agba ro wa. Ọta mi ya wẹ, no wẹ, ebo wa wẹ me di oni, because me ne wẹ ko me we je, amade na ge Nigeria, ma understand. Because ya mo so de le wa. Ẹ o, ẹ o, wi ma ta mi ya. Wi ma ta mi ya. Wi ma ye ta mi ya. Do fi e na. So mo igho no ya ta. O ti a dai ne wi ma ta mi ya. Mo igho no ya ta na. Igho no ya ta, ma te ka ta mi ya. Awa, wa ta mi ya investigate ya mu e. Wa ta na e. Ya me, police, So to I, emwa na do ata gwa hɛn. Gwa hɛn. But one day, one day, amana rogwi miegbe, aro kpara okpara miegbe. Because eni ni ama jane, then na de ya ha, to ta wi ya yo biera ne. O ja sie ni ni ne. O ja sie ni ni ne. So, o dio ne ne na, ama de ya za, ama mu na za. Ari ra za na za. Keni keni no iri anye, o dio ne. Because inya wo egui, inya ne problem. Okay, inya wo no ya zebo, ya zebo. Eni no dio yo wa eri si o ama mo ri ma mo na dio ari Nigeria. Le ne ri si na e no de e la na. Wo ko ba ne dio wa bi sa o, isa o wa ni ka ke ri ya fe no ne no mo e no dio ari awe bo ni. Okay. Adio ne because na ze ri ahia. Onye no ba di onye wa ta jo because e si o o ne si na because na wo ni se ri si e gbo na. Me ma ja di wo ga go ko jo. Iya le ya je go wo we ni mo na jere social media we na egbe na e dia. Ni so bo na ya si ni so bo na ya je go we no egbe na jere social media. E we na egbe na e dia. Keri keri no ko e o ja kwa le ni e. Ko te ko te no la ya kwa le ni o. Ko no mo ale social media o na mo ale ko to. O ma ka wa ko. Ẹ worry, ani gbera ne. Ani gbera ne, Ozobo, Ozobo vẹ na, Ozobo ma fian wan, ma fian wu ne. Ozobo ma gbon ni. Okay. Isẹ ni ya o. Ọ sẹ ni ya wa, sọ sẹ ni ya wa van. Okay, jakpe. Jakpe na na no sunu. Wa ya fe wa dan we o. Tunes on the beat. Ma we kpe we do we. Iwa dan we ya. Wa we si. Baba Domo, the great social media president, the great social media president, Baba Domo, no wa kpokpo we, ogbin eveve, no wa mu we niria, ogbin eveve, kokwa no kodeno, kisi no keke ni ari ya je, ogbin eveve, Baba me no owe, Osas Baba one for Italy, me no Domo Domo. Baba, e worry, e dey better we. Mareva ni, e worry, e ya ma. Ma bi e na we. Domo domo kada kada. No kpokpo wo bi baba mi nu wa u. Ori ogogo na gbon ya, e ori. Iye we ma bu ni, o ge we, ma bu na we bo e video baba, e ma bu ni je, ni e je e video we, ni e ya ri la, ni e ya pe go kwa. Ni to ge ma we baba, e ma wa bu e we po na. No e cut e video we. No e cut e ye YouTube, cut e ye Facebook o mi a, ni ya pe go kwa baba e obun. A ye, domo domo. Emi nu ya we kan baba. Afia mero, afia go sakwero. Akanti wa ye pin e ye wa. A o ni yo baba, domo domo. Kada kada. Wesi baba. Ese, ugogo nu ye ni ma ya fe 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 o te we po na. No gbọvọ wẹ ye mi no wu, eve ọ wa khian, eve a kunu de, emi de ni ata ebe to. Dọmọ dọmọ, uju ọ miẹn, no tie ẹbọ nuẹn, ọ mu gbegbe, no kpokpo wẹ, ọ mu gbegbe. Vbene I ta yọ khian, ye ọba tọ kpẹ, isẹ, the great social media president. Enu tie! Ọmọ na mọ. Enu tie ọmọ. Why worry? Ire ma. Baba Domo, ma egure lẹla o, aro eva hian la o. Mary Gallant, ovie rẹ ọmọ. Ọrela, adẹ, disi nwa wo, ọdafe ovie rẹ ọmọ, ọrela, adẹ. Okay. Iran jina. Avbe emwa ne na kha na, la wa call the WhatsApp mẹ rre. Ma de tu wa hand over guan. WhatsApp number mẹ na gha +49 1521 4656 925. Ọ wa ha di mẹ. I repeat. Ime the address ọghe owa de ba ghe hotel, ime ya, why worry? Akhian ne gbogbo ẹ, ima must to miẹn property ni. Ima must to miẹn property ni. Ẹmwẹ na ta ẹ, ẹmwẹ na ta ẹ vbe otọ Ẹdo. E court nọ winna ye ni, e court nọ ya fi eke gbe. Because ijọ bi mọ ya fẹ nọ rre court. Emwa ne ọ rhirhi mu ẹvbo ya fẹ, ẹ te ya khian wulo. Iran ma na wulo sẹ emwi nẹ, agbọn werriegbe ma iran. Emwa ne ọ rhirhi mu ẹre dede. Okay. Iwinna ọga nọ. Hello. Daddy. Odọ ya o. Okay. Hello. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Isẹ. Yes. You get on? Emi akpe na, emi akpe na. Okay. That is true. Ọwẹ sẹ. Ọwẹ egbe. Ọwẹ egbe, ọwẹ egbe. Ọwẹ egbe. Okay. Okay. Yeah, on it, on it, on it. Yeah, we are on, yeah, on it. Thank you. Wa wẹ sẹ, Omania. Gi ma kpe, wa down here, no way. Ma, everybody listen, let's go there. Ma ze give you no kind stainless in a cool time. Ma ya dey break you, ma we talk stainless. Ma we gbe we sun. Ma, so. Okay. Owe, ọmwa ne ọ dotọ. Ọmwa ne ọ dotọ, we ko APO Consulting GmbH. You are welcome to our own page. Wa gha dotọ we ko APO. Yan wa hin to. Lekki in Lagos. We Lekki, yan na hin to. So, a pastor Mwelajan. Or Mwelajan. So, wa gha contact the number. Unu dotọ we ko +49 1622 00 4933. No, ito ba me tie, no make na you understand. No make na you come. Pastor, I wanted you to talk. Tell them. Okay. Ihe asọ dị wee. Hello. Hey, Odoya. Lare, wa hian tie me. La ikpe gbere live video na ni. Wa hian tie me, we ka dole gbo ine we agun tie ma na. Ma, anyway, wa, we ya tie. Ba me ya we ma settle down. Hello. Hello, Padomo. Ye, Odoya o. Oh, yes, Domo, sir. Yo. A social media president ni here. Me no. Me no, Mary Gallant. Okay, Gwen. Okay, Gwen. La, omomo, wa, mu ne pa nu get de, nu get die. Mu no, momo ne pa nu get die. Okay, noisy. Noisy, no. Ipa la wo wo la o yin wo wa pa pin la wa la wo wo gira me na igbe ni wa yin wa shi. Wa la no wa gbe fight eh, because even ne rishi wo gira me. I want my video. I want my video at all because area suppose ne rishi ya ni at all ma heke. Because Italy me ke gware na. Me gi me ra, me gi me shi. But ma suppose ne rishi wa lu e oviera me video ni. Because nyebe me oti e o nyemi a be bie in short. Omo na wo ti nye ma sure we ko aga ri ri on. Yes. Ima sure we na very, yeah. We na rishi very. Eri o suppose no high. Since o win ye give eri o ko. E ta be jo bi ra me di ya yin ye. But emi nu wa wo e pa ve. Emi no vio nu ve vio ne were gbe. Eri ono. Eri ono. Understand? When me jo ya mu make Nigeria ni ma me wan ra ni zene. Ama ewu no emi o no ve wi jobo nu gbo o no ve we animal. At least e gbo ko ve ri oni me sha because o suppose no jo but e gbo ko ve ri oni shi. O ma understand? Okay, let's say maybe o ve ra wa ve bie na na mi ya fe na wa ve ta na na de to wa ve bie yo na e ke ka ve ni hi nothing. Then o ri je mi ya fe ni ya gwe ri shi de me ma e. Okay. Ima. Because ono se mi na yin mi agbo wonu wala wo because eso na kare mu de Monica ne. Akare mu ne Monica ne Monica me ne no me ne unde me na e rishi na yin house boy le Monica. Okay. O e ge e rishi gwo e ke ne Monica je. Ne me ke na vo ori sala dia unde me na. Ah, but E Monica no fi agu. Awun yen wa. Awun yen wa. Awun yen wa. Ewo, mani di no ita. Mani no ta, mani no ta no gbe wo awa gbon. Lolo wa la gbe wa gbon Monica. Okay. So, no, Richie, ọkpa nọ eva nọ, ọ gha rhie okhuo la owa ni, ẹdẹ ne ọ rhie okhuo la owa ni, ẹdẹ ne okhuo ni a fian wuya o. Àwọn yẹn wọ. Ẹ máa mú ẹ wá. Agbẹ na ta bibi agbọn. Àwọn yẹn wọ. Àwọn yẹn wọ. Because ọ winna ne ovbi erha mwẹ ni gha winna, ọ ke wẹ nọ, ne iran kpa si yo kugbe, ne iran kpa si yo ma mwẹ. Ẹ ba na do ta wẹ erriọ gbigbi ya kia ne erriọ ma wọ nọ na, because ọ wẹ emwi ni o. That's good. So, because na he wo ma wo, who accept you na mi, since who re ku, ẹ le ẹzọ eni, ẹ no vi ọnẹ, because ẹ ti, ẹ wo ma ve riọ ni. Obi ọha ni re wa ni obaro no kwa oje. Yes. Obaro no kwa, Richie, ime, de ti, nye saze. Erha mwẹ da khu vbe na, na ya fẹfẹ vbe ọ sun asunu. Ọ na rhie ovbi ọkhan, ọ na rhie ye oba, ọ na rhie ye disgrace. Ọ na rhie ye disgrace. Ena te, na ma ọ na me he va họ. Ọ na hiẹn, na gbọn ya fẹfẹ ghi họn. Ba vbe sẹ ne ọ ru nia. Ẹ i vbe rhie evba ọmwa agbọnmwa. Ẹ te wọ ni. Ẹ i vbe rhie evba ọmwa agbọnmwa, ẹ sẹ unu Richie. Ene Richie na hiẹn ovbi Sogoda, and ovbi Sogoda ni ọ gha khin vbe keke ne ọ rhirhi a la. Àwọn yẹn wọ. Ene Richie rhie awẹ ẹsẹ na te iran khin zigha gbe ẹjẹ kpo. Àwọn yẹn wọ. Ẹsẹ ọ gha gbe. Àwọn yẹn wọ. Ẹsẹ ọ gha gbe. Keke ne ọ rhirhi a rhie ne ovbi erha mwẹ ni la, ẹ khian winna nẹ because I ma fi do, ọ ẹbi ẹn. Yes. Ọ no believe in nene. Because ọ ma fi do, ọ wọ ne wa fian eto na ne pet ọghẹ. Ọ na rhie a rhie weapon. Mẹ ne ọ mudia vbe mẹ ta wẹ, ẹ rhie emwi ọkpa ne ọ ovbi erha mwẹ ni rre because I ma fi do ẹbi ẹn. Ọmọ ne ọ wẹ ẹse ne ọ ma, ẹ na gbe. A wẹ ẹse da na wẹ ẹse, ọ na wẹ ẹse nẹ. E don reach na wa khian, okha, iran vbe, ha, me ma understand yẹn. President. Enuche. Social media president. Enuche, Enuche. Erriọ nọ, wa tọ. Yan. Uwẹse, uwẹse. Yeah. Uwẹse. Nọ ma hẹn te a rre ya ke ya wu. Ya wu wa. Dọmọ, dọmọ. Uwẹse. Wa bẹ wa ya, wa continue. Uwẹse. Ya wa, wa yi ke dọmọ. Uwẹse. Dọmọ sa. Yeah. Ola cold. Wa hẹn, wa hẹn. Oh, mẹ fian. Wa hẹn. Ni wa vbe ta, ni wa vbe contribute jọ epa nu wa la wo, nu wa gu gbinigbina na la ọ baba. Ọ, wa gha rhie nẹ. Tracks, yan eight tracks, yan wa send me na. La everything, producer ma ro wa, even yen ro wa, yan yen ru yen re mi nẹ, ba do mu phone mwẹ, mẹ da wa send gie email na yan. Send the number wẹ gie, ọ khian add wẹ vbe WhatsApp, send the eight tracks yọ wẹ WhatsApp. Okay. Wẹ worry gbe ghẹ, iwan wẹ a ye kpe, every time a ya kpe. Let's go there. Felix Oke, Felix Oke vbe na hin na. Yeah, but it's nicely on this. Let's go. Yes. Ria ko ya we. Awo, ama we kere kere, wa mi ya do akpe. Epa, ma kpe music me kere. Epa, ma kpe go me. Now we are going there. Ba ma swan na. Unu ma na stop where there. Seven. One, two, three, four, six, seven. I'm a very busy man, you understand? I understand. So, what is Nigeria? Wo? So, what is Nigeria? And that's what go talk to me. Owe ma ta no, ye kele me ni no to, and no to na ga 100 by 100. Then I already know six traffic addition. So, anyhow, because even in Kaka, me na the way that's 1.7, the person want to one that way, he already know six traffic addition is running. That's already the feeling in the, and now, since he already feel it, and six traffic addition in the road, at least, only in line, only in line. Then I will problem, you know. Then I will ma, no, go make me, then, mama, no, now. Then, I want to see the feeling me. Need to have completed the money. Money. Ona we problem, you know, that only kakatoba, you know, only a godmother there. Actually, the godmother. Mrs. Ewe. Mrs. Ewe. Okay. Yeah. Okay. So, ena do, ona we problem, you know, ona do atie, the baby. Awo nana, wa down yo. Down yo, my brother, allow call. Why you cheering again now? Anybody should not call. One, two, six. Owo sokwa ya mu jame, but then you do mu jame for me. You do see ya. You know we go at it soon. You know, very making my money. Oh, wa ta mi awe ni. So then I wipe the house. Everything was successful. The real of Mama soon, I give thanks to that. But now here we turn now. Ya. Now what I you You go ọkpa. Oye no be i, udi nene mi, eme. Yes. Unu ate, unu awe viori. So, ihe ise ra nu. Ya ise, okay. Era nu. So, Six, seven, nọkwa nọrọ, eight. Ọkpa na ofu, nọkwa mara ofu, ihe ha bụ ere. N'ike, ibe ni wee akọrọ ya, ya wee ya mi ebe. Na wa si ya e. Ima wo le pe kọrọ ya. Okay. To fere na kwana. Ima be ya la o, ya ma be ya la o. But ya asa, ya asa kere kere. Eh? Iwe ya asa kere kere. Ka, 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 one sex. Otu ya la ya. Okay, ma. So, one sex. Ima mi, ima we pe kọrọ ya, ya we ya, ya tuta, ya mi, ena ko wa bubo, ena ko si ya e. Eri ya si ya e. Nọkwa nọ, nọkwa nọ le, nọ le sẹ wọ́n ní ilé ògì mẹ́fọ́. Wọ́n ní ilé kìnnà lè má ike ní sí ìyá náà mú. Ìyá kì í mú ẹ. Ẹni ya ikọlẹ̀ ẹ, wọ́n ní ya fẹ́fẹ́, ní afẹ́ ní irú ní ẹ náà ní ẹ gorí. Ọ̀nà kẹlẹ̀ tó ṣe é pé. Iná wọ́n ní ẹ wọ ìsàyà pa, ìsàyà kọ wọlé náà wọ́n ẹ iná wọ́n ṣe pé. Ìlọ́yà wọ́n ṣe pé ní ẹbẹ̀. Iná wọ́n, I'm not in a hurry. Hurry. Iná ẹ máa mẹ́fẹ́. Iná wọ́n ṣe pé ìwà. Ọwọ́ ká ní náà bẹ̀rẹ̀ ṣe pé. Ọ̀wé ṣe pé ọjọ́ commission. Iná di, iná yẹ bèbè ní. Iná wẹ̀. Okay. Wẹ́ni. Are we play on our phone? We can't play this one. Sísè ìwé wà ní ìbò ẹ̀pá, ìbò ẹ̀nà ní ìkẹsà sùn wẹ̀. Nínú ìbò ẹ̀wà yẹn ní ìwé wẹ̀, ìpà wá dẹ̀, ìtúlá, bàbá ẹ̀ tí wá ti túlá. Then ìtúlá ni, then under 1 year, ìwò rẹ̀ ìtúlá. That's under 1 year. Wọ́n ti yá di túlá rí. Náà, ìwọ rẹ̀ alẹ́ wà ní ìlànà good idea. Ẹ̀rì tẹ́lẹ̀ inú ẹ̀ tẹ́ bad idea. Because bí This is just my Your father, your mother. Oh, Dorothy, Dorothy, Idenuwa, Idenuwa. Yẹ́n ló gbé bá Idenuwa. Idenuwa rẹ̀ wẹ́ bọ̀dọ̀. Wàá mi kiri yẹ yẹ. Ena na go to police. Hello. Hello. Hey. Okay. Ọmọ kọ rẹ na, ọmọ na hina. Agun ego. Ẹ mẹ kpo na, ni ka kpe. Ẹ mẹ ka kpo ni na, but ọwe mẹ ikpe na. Utama una ka kpo na, ni mẹ na je get change wo. Ọwe ikpe na. Ẹ ọwe ikpe na. Were gbe adam yo. 32,000 euro. Ena do te, do isi na do ri wa me, ovire. Na do no go ni Latin. Na do te godmother le. No dey Nigeria. Mrs. Ewe, ina do tie, ina we mama o. Ina we eminita, ina we nuese. Ina we la ogo. Ina we gweri butele torishi. Ina imami go na no no ya firi ko. Imami go na no no ya te ko e. Imami go na no no ya te bata no ya dani. Igo na ya we business no ya gba no gba o mo le ya se. Ina make sure when the business na go to the next level. Eyo. No make sure. Ina mi go na na do mo ne rishi. Ina mi ro so. Igo na we go na na tuwa ya ma. Igo na wa fi igo no kwa ko. Ina ya mi ru na mi ru. E mama ke godmother le ko na le wa. Mo picture yi. Mo picture godmother le. Eh? Nobody. The woman no buy mo picture yi. Iye picture ko ti le nobody. Okay, ẹ yẹ picture le WhatsApp. Ẹ o, èmi àti ẹ̀gá ẹ̀yẹ tí ìgbàlẹ̀ èvíjọ rẹ̀ bẹ̀rẹ̀ yà. Ẹhẹn, I'm aware. You know, godmother, ni ya arrest ẹ wa. I will arrest the godmother. Then Èmi yẹn wọ́n lé lé mi, ọba mi nọ mi ó, ìwé mi ṣe, ìwé ìwé. No way. It was agreement. Are Central. These are the Nigerian Edo State Central people. Don Richie Eruwala. Yes. Ume support me, a 6 months na me only finish now. Ume ze just finish, ni wait for, ume focus yo, iya ya ni go nwe, ini go ni ya, I'm over. Ọmọ ní wọ́n tà tí igo na, no say igo ni na, ne ko 25,000, ye te no, no ma When I be 35 in 25. So, ye te no. So, no don tell me na work na we. Since o tell me no don tell me no fi Nigeria, ina because maybe ona we je ile travel, na wo ya kale kale kale. Èmi ò gbọ́dọ̀ yá níjà bẹ́ẹ̀ nílà ó ṣe ìlò ìhíyà. Ina we so that sisi owu yɛ mi ɔsi ɔtɛ ɔmɛ bɔɔl ɔlɛ kɛsa si yɛ no hiarɛ tɛ no hiarɛ no ni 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 no ni atɔ ni amu tse la na oke na we tɛ wa de ne ne tse la ayiwa de we tse la ɛyɛ ne na wɔ ke ana de ne de we tse la na oke ne de sand then iye kɛ awo na de fu wɔn ana wo na de fu wɔn ɔhan na oke ami ɛdɛ yɔ de Nigeria. Ọba mi ete yọ the Nigeria, maybe all the Nigeria. Because I will not tell you the sand, the man, everything. Or even ya polo pe. Iye na woman, I'm a lady on me. You know, okay. Edo ya ni another 700 buy. Ihu ni, ihu ni ya 32,000. No we go this in Nigeria. E mata na fi we story. chore, eni yen wa chore, eni moto yen wa ya claim eni na we mi, ere trailer na wa hia hia, e trailer na wa hia hia, e trailer na wa hia hia, e trailer ne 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 mi je, o na wa hia hia, eni na wa ti we, yen na wa ti ri yen, eri yen, eri yen, eri yen ne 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 mi, eri yen ne. Iragọ, e trailer na wa mo ja gbẹkẹ, e ya sa no ba we se be pin yen, de ne kere, e lekuka. And meanwhile, all those things was lie. Hello? Shanto, no, no. So, ebi ko rere yen we gbe ya to le ne ne mi ji, ya to le trailer ji, eni ya ni trailer na okay. Ọma, so far ni ya dey okay. Owi kele mi ya ne. E boss, ọmọ ni ewi na mo trailer na no tẹrẹ mi na, no ni mi na mo tẹrẹ mi na, no yo tẹrẹ, no tẹrẹ ya, no tẹrẹ, no ni, no tẹrẹ yo, no. Yo, mi na lele. Ya, na. Rishi magi, amagi tare. Ena, iyewe, iyewe. Uwe ni. Ọgịrị ekenije, eri ya di moto, eri ya shipi moto, eri ya di moto we jeni, eri ya ni to ni go ni na, na to shi na we me na. Oh, wa mo, lo wa gbe wa mo. When we found 30 something thousand naira. Ina wo ife ke mo mi, wo ife ke mo take care of me. Yes. Ina we ẹ sẹnẹ, ina we iwu mu ẹnẹ, iwu jo tọnẹ. Ina we ẹ sẹnẹ we yi yawu ni mẹ. Ina enu we awe we ya no me wo. Ina we no we we. Wa swear business na. Eri ya de okay, why take over from there? Iredi we no keke no, iwe ni ya wo we ne for you to stand as a man. Ina we we na we so. Ẹ no me o. Ina we we ni na we ma ya we a we ni ni ma na we fo ne. Lai lai. So, orije in Nigeria. Ina do, okay. Ona do pa, wo ni ona do pa. Owi pa tu adade, ma we ma gun. The next day, ma we ma gun, me wo wa ina wo wa. Ọmọ oyo mo re, ọmọ oyo mo re. Ima se yo e. Ah, the next day. Owo wa, so ina, it's here. Ama se o re. Ena ko si ena, ena ge. Ona lo pa. Owi pa. Owi. Hello. Nuwa na ta we human trafficking. Wa ma o human trafficking. Eri agbon ma wa wa o. Wa ri ya no re ma wa ma o. Ko ma yu wa gba gbe aga. Wa so wo. Wa ni re ma na no wa gbe human trafficking. Gbe ma yu we gba gbe aga. Eri agbon ma we o. Wa ya mu bo gbo pe ani. O se ni na te mu wa. Na gbe na ye mu wa. Wa ni wa ya mu bo gbe. Wa da ge na human trafficking. Gbe ma gbe. Gbe ma vie ma ni. O we ma no we. O we ma no. O we ma ni o pe ya ri o. Wa ya mu bo gbo pe ani. De to ri e o complain. De to ri e ye wa o complain. Wa ya, me ma understand wa. Me ma understand wa, wa. O se when I double face. Tayo tare, tayo tare, tayo tare. A go gwe won we bisere. Ma nu we ya o pe ave zena. Ogwe ma gwe do tula dia. Obalo we gbe wa, depression la we gbe. O mi no tula dia na. No ya ta we bo gbo pe na. Uwe wo, u ikwo ya gbo pe na. O a wu ide ide. Ologo wa la gbe. Wa gwa gbina ni ko. Wa no se won na jealous egbo wa. Wa gwa gbina ni ko ato. Wa ma mi na gbina ni ko e. O se no pe na yo wa ko we o we yes umu wa ma kugbe. Jetu wa gele kugbe wa 20 na mudia. Dando ge banu amugbo. Amugbo pe na. O pe na lo efe. Wa ga ko yan we ode oto wu o ko mi. Nye du ekudo ata we do mu wa we. Do mu wa we. Do mu moto we. E mu no ni egije. Ono ko mi ami boya fi moto. Nya ari go die se. Nya mi boya dere de 5 naira de die. E don Richard to no gbe ade sian we. E ki a gbe si gbon e. Ọmọ elele, ọmọ elele wa do kian. Ọna se wa wẹ ikian ma, ikian ma yọ. Ikian ya ti na wa wẹ hẹn Don Richie. Ye mi no, no nya ene. Mo wa ne. Di ge ene. Ọwẹ no do vie mi ya. Ye ma igwa lo so fa ne gbera yẹn. Ẹ o, ẹ gu wa o. Gbera yẹn, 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 yẹn. Ye ma cha kikin. Ye ma cha kikin. Ye ma cha, ye ma cha fika ye una. Okay, ọna do bọ ji ge wẹ. Don Richie, ogun ọgbẹ yi. Abanu kun ọgbẹ yi. Ye ji go, mu ge ladian no ya wẹ. E Don Richie mu ge ladian no ya wẹ. Abi ọ do wa wẹ webo. Ma wa te ne me te. Wa te me se no ga agwan yi. Ẹ di se house wa ye. Ẹ o, ẹ o na pa ogu gbẹrẹ ni, wẹ na ya jẹ oyin je. Wẹ na vi mi ya fẹ ke bed ke ya fẹ ke mi ọmọ ke ya. Ọ wi wẹ ga de. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Okay, wẹ na wẹ gbe arisi mu na wẹ. So even after 3 days, or even maybe 3 days, the 3 days abi a week. Ekenye ye. Simu na wẹ. Obi me, owa, obi me. Okay. Emeje. So when they go turn back, they ga je obi me. So ni ina re, ina we tati ge, ye December. Ini ye ya we December le, the we bo, that le je ina we December. Ige skinny, ije no kwa. Oxygen no kwa, excuse me, ya we, the burial. Ya we, only ya say, ya na we ni ko be ma, na ni si, na so ya na we ni ko be ma. Ina we, ina wa ma. December ni se. Edo si ma je Nigeria, edo si le wo ko. Mädels, Time out. Seht mich doch an. Ich bin's, Tekla. Egbe ma khọkhọ kho ni. Emwi ne ya kha, wa eso nọ gbẹn ne emwi ma. Wẹ, I ghe human trafficking nọ. I ghe human, wẹ vbe wọ wẹ. Ẹghẹ ne uwẹ na ru ẹghẹ ni, uwẹ a yọ wẹ, u ma ya bọ owa. Wa eso ọkpẹ wa vbe zẹ na, ẹ ya kha. Ma ọnọ wẹ nọ gha ta, because ọghe, ẹghẹ ne uwa ya deba mwa, wa deba ẹre. Eso a rre half, eso a rre ẹbọ nọkpa. Wa gbe yo gbere, ẹ ya kha. Ọ ya fẹ nọ rre emwa na. Eshẹntrọ ima owa. Ikpia ne ọ dekun wa nọ bun, eshẹntrọ ya hin, wa rẹn. So wa do a mu ẹbọ gbe eshẹntrọ. Okpia ne ọ rhie uwa igho, okpia ne ọ rhie uwa igho vbe ẹvbo ebo, ọ ma na rhie uwa, wa do a mu ẹbọ gbe iran. Erriọ kẹkan ne uwa ya wẹ, wa ban a mu ẹbọ gbe iran. Iran wẹ ne iran ru wẹ, wa wẹ ne uwẹ gbe. Ọ wẹ ne iran ye do okhuo, wa wẹ ne okhuo gbe. Ọ wẹ ne iran rhie evbare ne ọ ke okhuo rre, wa wẹ ne evbare ni gbe. Wa tie ẹre, wa miẹn, eya gha stop. Except dey mad wẹ tobọ wẹ, u ya nẹ ne ọ na vbe rhie wẹ, ẹbọ ẹsọ egbe. But wẹ ya nẹ ọ ma ghi rhie wẹ, ọ do mu wẹ ye ikuangbe, uwẹ i do aro wẹ, ka sọ ke vbe avan. Ẹmwẹ ne ọkpa na vbe do gbe ebe ye obọ, wa danmwehọ. Ọ na vbe do gbe ebe ye obọ. Yes, level. Erufi level. Ẹghẹ na ni a wẹ vbe ebe na. Baba wa mu tẹ mi a bu ẹguan. Ene no wa. Ene no wa. Ẹ ọna ye. Ẹ ya kpọ ni, ibẹghe ne u send gun ẹ. Ọ wọ ti mẹ wan. Yo, te gbẹn mi yo nínú wa. Yo, yo, don reach. Avbe etiọnrẹn ya, ivie ya ladian si no gun gbe, gba avbe etiọnrẹn ya. Ọlọghọmwa la ya egbe. Ne iran sunu vbe agbọn. Gele ni moto. Imoto again, imoto mo na hin. We no we ya mo we ya di moto na, we no ya mo ari wa. So the police ya mi imoto na very soon. Eh, ke no mweri. A mi imoto na very soon. Ati ya je gan bai. E ma so aju ku e wo wa. Enu wa ege na. Bo wa no yere ga bo. Ike no bo ese. Dori chira size. Dori chira size. After 1 million 35,000, 37,000 euro. After 1 million, 25, dori chiche wono rie ni yo. Get na use them ba na di 35, 37,000 eh. After 1 million na isizo wa na, wa ni get na bona. Dori chira yigo wa, igo ni. Ana ya bo wa ni fo. Ya ana ya bo wa ni fo. Ana iwo kin ye no. After 1 million, wa to bu wa wa o, na, na, na. Iwe to wa o, eh. Gwa mo na ri ya ti yo. Mo pa agbina yo. Wa ya fe te ba me. Wa mi ga mi justice we gbe don richi be. Eru wala no o wa wa gbon. Eru wala no, idere eru wala, ise ya. Eru wala. Ya se wa. Ni wu yo wo kan. Imana se wa. Te 301 years ya gbo eru wala. O wi ayo po kun wu eru wala. Eru wala. Don richi de ba yo gai. Ogun aso ogun afa ha gbo wa. Ogun oba no ha gbo wa. Ogun aso ha gbo wa. O wa lo ha ne te lo ri. Ge ge no wa. Na mi ego na do bo, na do befu. Na do mu fence wa. Awon na wa mi o we don richi. Igo gbie o. Ogbe bo mi o ko we bo. Wa re. Igo ko. Mo bere. Iya ni gun awe Nigeria. Ya gbina ye se to wa. Wa gwa le problem down. Wa wa mi we mi ya. Ono gwo to dole e wo yi. Oni ati o ma gbon. Go wa no do ri e wo wa. Okay. Ene ne don richi. We a go wo ma gbon no. Wo ma gbon na wa. We wa go ma gbon. Ye, o amuya. Ya, o amuya ya ri police na me uniform. Ye, o amuya ya. Ya ri police na me uniform. Ya ri police ya mi lo pa. Oh, si okpa dai. Men mudia ne. They are going to collect this money, everything from you. Ewo ya mudia ne. Even we ita se. We have a letter list, we have babegbe. Hello, ka baba. Iyo, eh. Oku odugbe nyagugbe, nyagegu iworu. Me ami we Italy. Inu we na eji ku me na mi we don richi. My fa gba gbere gbe ma wa. Ba me nu we wa gina. Imu eyo ne. Imu eyo ne. Imu eyo ne. Erishi, edorishi. Mo ka we te we ne dia una we video baba. Okay. Owa na edorishi we mi na na. Obi era ne bi me nyo wa se mi ni. Direct. Again, na wa eleji na se mi me direct baba. Edorishi, e gba pe o edorishi baba. Awon yẹn wá. Yoga no le ga e. E ki e ki yoga e. Ko bo ya mo bo ni ayari e bribe na ke ya. E gba pe o se ro pa ro pa. O ti ya ri to ni na na. Baba ile wa si gbe baba fula wo wo gbe ma fa te. Ifa te ne. Gbe ma fa. Ole ya ne, ole ya ne. Ola eme ni ya fe no ti me ba mi don richi. Iya we, iya ju ki o ede ri ori no. They said they go call am. He must provide everything. They don dey call me say, "Pa, ogan no record, cut to cut, also, e go iso me do." They, I do settle eh. Na ye kana, ọmọ ma bie, ọmọ ma ye bie, ọmọ ye bie. Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Emwi ne ọ sunu agbọn na. Mr. Ewere na police officer. Thank you, Mr. Ewere. God bless you. I want everybody to join hands together. Ima ya fẹ na make sure wẹ Don Richie, egbe wẹ egbe ọkọ wa dia na wa dia we. Hello. Hello, the social media president. A new TA. Yeah. See, this matter when you dey judge is very easy. Okay. It's just for the person to go to. I don put EFCC number for your platform there. Okay. And then they call them human rights defender in Nigeria. Once you report to them, yeah, EFCC and those ones, they will pick am up. Okay. And they go try am for money laundering, 419, so many things. Okay. You can go to jail inside. All right. It's just that our people not educated. They are not well educated. Report it to EFCC. I put the number there. You can also Google it. EFCC in Nigeria, human rights defenders in Nigeria. Those are the things that they fight. Okay. Thank you. Thank you very much. All right, thank you for the work wey you dey do for women. Hope they go appreciate them. And if they don't, some of them go appreciate in Jesus' name. They go honor you, they go honor you, they go appreciate you. Amen. If not be you, they go for still dey under slavery. Okay. Their madam hand. They know how much they dey pay now. You wey dey pay 70,000, 65,000. No be person dey chop you 150,000 euro now. So if they give you even 500 there, 1,000 dollars, is it bad? Okay, you see, huh? They're free. You see, huh? They set them free from bondage. They not know. Okay. They were in bondage before. Many dey cry for Europe. One day, the one that dey cry for Russia. I no even know say that they still do prostitution for Russia. She was in jail. She cried for help for people to donate money, to give her money to comot for Russia. Many of them are in Russia, they inside prison. You dey try for women. You dey try for women, so they need to appreciate you. Thank you. Thank you so much for the work wey you dey do. God bless you. All right. So let's go there. Pastor, I be say you wan call just now. Hello? From Germany. I beg, if you wan call, you call. Not come dey disturb here. So make we play the, all right. Oh, wa gbọn, lọkọ wa gbẹ wa gbọn. Wọn wẹ ká wa mi 30 something thousand naira. Me, Don Richie, me, I fall out. We ma no esunu. Wa no sunu we, no sunu we dagbon we. Ọtun nọ rre Berlin ni ya fẹ, eya hian lẹ vbe ẹvbo na. Emwi ne ọ sunu ba mwẹ igho na wẹ gba vbe rre uwala. Osanobua ọ fi wa wene wan. Erha uwala vbe gbe okhuo ọkpa nọ rre Frankfurt. I vbe dede okpọ ni. Hello. Hello, my brother Koyo. Social media president. Enuche. Domo, sir. Iyan. This Don Richie matter, why I want make you deal with am? Hello? Hello, I dey hear. This Don Richie matter, why I want make you just talk about am well well? Because of person wey you send go palace, he come go dey beat am. So, I said, Don Richie, wey go palace, he come go dey beat am. When you know say himself no clear for some so issue. That one na small thing. That one, God don take care of that one. That one no be him we dey now. God don take care of that one. Na joro dem go dey do for there, but our papa don know everything, so we no dey think that one again. Na this useless thing wey dem do so, Papa Wala, Don Richie and the so-called gang, na God go punish all of them. Amen, we say. So, another one be say, I don vex o. You know say all these women, even this guy wey Don Richie just do am so, so just chop all him money. Hello? I dey hear. If this girl no go fit talk say boy no dey wey dey beg am say he wan marry am. Wey be say he himself wey even dey play the boy, he no go dey chop him money, he no go gree for am. You dey look for person wey you wan marry? No be say I wan marry. The life wey dem dey live for this our women, where road dey, dem no dey follow am. No be that one. You know say this world, just pray say make you no go fall for bad person. If you fall for bad girl, e go chop you reach ground, reach your bone, and e no go still marry you. Na so all these wicked men still be. Dem go dey use, you no hear wetin dem say dem dey buy? Dem go go buy children for hospital. Dem go come pound am. Dem go come mix am with soap from a juju man. Na all of them take dey baff. Dem mention their name. I go play the CD for una. But na the right one you dey try to make everybody open eye. But no, our women no dey want, the way dem no dey want follow the road. Na im be their problem. Okay, thank you. As you dey talk am, na the women dey vex for you. They say, Yes. Ina we ga sene, ina we wu mo ele, iwu jo tole. Ina we ege sene we hi ya wu ni me. Ina enu we awe we ya no le wo. Ina we no we we. Wa sa business na. Eni ya jo ke wa ti take over from there. Iredi we no keke no, iwe ni ya wo we ne for you to stand as a man. Ina we we na we so. All the family of Don Richie Shege. All the family of Don Richie Shege. So, Orije in Nigeria, ina do, okay, ina do pa, wo ni ina do pa. Owi pa throughout that day, ma we ma gwan. The next day, ma we ma gwan, me ruwa ina ruwa. Omo uyo mo re, omo uyo mo re, ima se yo e. And the next day, owo wa, so that is here. Ama se o le, ena ko si ena ge. Ona pa. Owi pa. Owi suwa, owi tutore, 3 days, oto do tire. Every say house wa ye. Every say house ma wa je. Oh, ele mo na pa yo gugwe ni. Uwe na ya je uni ye. Uwe na bi mi ya fe ke bed ke ya fe ke nyomo mo ke ya. Oh, we ga de. We me ga de ye. So me so we me le ma me so mi mɛ, drop mi ya mi mɛ, I drop mi. Ki ye mi na le ni. Okay, well, I will go and see you now. So even after 3 days, or even maybe 3 days, the 3 days abi a week. Eke we ye. See you now. Obi me, owa, obi me. Okay. Emeje. So, I mean, I go turn back. Me ne ga je obi me. So, ni e na re. You know. Amada. Amada na awa bera wa bi you awa gbon Amada. No gun gbera gbi you e. We ma no dey grat Amada. We ma me onu je na nia. Na authority we eri ashawo. Owo ko ne. Na this gwagwa na we eri e. Ma ona nia we we ku gbo wa gbon. Nu we we gbe to richi nu le lo pa we. Ye mu e gbe ready yo nu we we gbu e. Na wa bi you a, awa bera bai. We ona nia nu make na wa jeje kere. Nu gwa lo pe, nu we gwa le be. Pa ya ha mi ebe. U pa wa mi ebe me. We na ti ebe me we bo. Wa o wa wa gbon. Awu wo wa nya we bo na. Wa mi ebe. E wo ya wa rebe, rebe wo to. Be ni jeje gwa na. Gwali pe ani ebe. Ma o. Gwali pe ani ebe nu mare. Gege. Gege. Ujun, ujun, ujun bi e kwe mi. December. Ini yẹn wẹ December lẹ, the way go. That Nigeria na wẹ December. Ihe skinny, ihe n'okwu a, almost ihe n'okwu a, excuse me, ihe wẹ the burial. Ya ya wẹ, only ya say, ihe na wẹ ni ko be be ma, na isi, only so ihe na wẹ ni ko be be ma. Ina wẹ, ina wẹ ma. December ni sẹ, Ina shi ma je Nigeria, da shi re wẹ ko. Ona, ota le jan, ota le jan. Ena wo ke o. Owi ma le Nigeria. Owi so wa. Ena na, ena isunu. Awe de kine. Bi na the West, Erufi level, Erufi level, yeah. Erufi level. Ẹyẹ na ni agwẹ bẹ bene a. Bàbá wa mo jẹ́ mi àgbo ẹ̀ wọ́n. Kò ní sá pé. Ẹ̀mi náà, àwẹ̀ sẹ̀ Erufi, mi náà wò kè náà yẹ estimate mi náà, ẹ̀ wò pé wẹ̀ sẹ̀ Erufi level. Àwọn calculate wo, àyè calculate wo, ọ̀nà wẹ̀ 5,500. Yọ ma bẹ̀rẹ̀ yìí. Àbí, ọ̀nà tó calculate. Ògùn náà wúyàn á rí e o. Ògùn náà wúyàn á rí e. Àbí gbọ́ ẹ̀fọ́ Anaduso abụọ oyibo niile nọ. Edishi na Nigeria tiri edishi. Enwefu. Ye wati egwe gwa, wenyi gwe gwa ikpa. Ene no mase na abuji. Ene no se na, no mase na abuji o. Ya se. Ike wata na kene. Ọ̀hìn ase. Ọ̀fune. Ọ̀kalone. Iye wa mwa kere, ọwi fa no nyemi. Ase. Omi gone. We ma ijo to na ya le dog le bo wa ni. Yes, okay, carry on. Okay, when you tell me, man, Nugaya de less busy. Nugaya call you. When I went Nigeria sister many months. Irọ́. At least, who tell you how we are going? Or is it we, is it try, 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 try? Ige, ena we. The business we were moving Nigeria, we were now we work for the people. Then you were, we governor were here. Then you were, no, Nigeria. Yes. Agree. Ena to call him godmother sef. Ena we say call say we, ena we say. Iti o ma no, ena we say why, why, ye ma no ta, ye ma no complain because iti o na te mi e we, emi a soon, my very settle e. Fi wẹ yẹ nẹ, sisi mẹ vbe mu egbe. Ni mẹ ya ye kpe ma ta lele wẹ. Ni wẹ ya ye kpe ma ta lele mẹ, ya ye kpe ma ta ya lele wẹ. Ọma, wẹ ma mẹ ma, bia mu egbe hian. Anything ya sunu, I will settle it. Ẹ na mu gi asada. Ẹ na mu gi asada. Na ima la kẹ. Asada la ni ne ole. All, yes, that's true. Eri mate ya iwe hian. Ife na mi ho ni ne, na kalo mama. Gele na, na gele na gba. La, zẹgẹ ta, ta ni ẹ gbe wa na sin, zẹgẹ wa fun ẹ. Ma, because when ma ti be screen akwa. Okay. So, eni to ya mwe, eni ya vie, eni ina do gbe ninu wa o. Ina do gbe se edekin, Ojú ya, ló fún lẹ́bùn ya. Ema ye so ina sun. Ena do take up more than e no sunu ge no sunu. Owo we ro yi. Iye imala yi salebe. Ena we. Ne ni tie ni. Yes. Igi kole. Wo se la wo oni se mo so yo so. Ah, me ti ga wi ne every time me a offend ye do ha mi ye we sorry. Ah, why did you do? Is that try person? That try person. Person. Oh, wow, wow, women ni tell me. Eo. Deri Dorichi, eri Dorichi ye wo to itakpu. Wa ke Nigeria ti. Eo. Ibo wa me. Yo. No, ogire, owoke, ogire. Owa me no ke, ona vi, ona na vi ogun. Na wa na gi mo sis láti lọ lọ. Owo di ye ka ma me we ni mo ro wa. Ena we wanta. Na du we ka me we ni mo. Ena de ni mo no bi lo. Ena me bi no we na mo we ti aso wa me. Ina mo ni ko mo, bi ko mo. Na bi ko wa me fi o me. De ni mo no bi lo. Ena to se na bi ko wa me mi. Awe ni atalo ma, anybody ni atalo ma, we ni ro pa we ni. Ewe in fact, ye we te mo wa ni si yo. Ena do mo mata. Ena do mo tie ipato ni kabaka. Ọtẹ na do aje Nigeria, ọtẹ na weka. Obi ogbe ni fi fi, obi ogbe pato ni fi, obi ogbe yen ni fi. Since ipato ni Australia no. Ya se Nigeria. Ya me kosi Australia, ipato ni mo. A do kwa Australia mo bia. Te mo bia be ni no ye bla bla something like that. Na do kole, na do kole, na do kole, gba mi bi de, owe ni wo, owe ha, owe pe ni, owe ha for what? Ipe lo ni sun. No, no, that's why, e pato ni ha ni me ya po me se ne. Ne, e ma na te ya mo ye, e po. E ma na ni. Well, yeah. So, we go, last time, Tony Kabaka, Tony Kabaka, you guys. So, ana do boy, ana do boy, she for ba. Tony Kabaka. Tony Kabaka, guy. Okay. So, esana here in Nigeria. Esana here, esana in Nigeria. Ana ya mi e shi for ba, shi for ba na do okay. I call line nine. Because my brother has a radio way. Oma, iye huma, but who did what, who come on their wages, who feel with your name. Who feel with your name, sister, me mu gbe. Ni me ya ye pe ma ta le ni we. Ni we ya ye pe ma ta le ni me ya ye pe ma ta ya le we. Oma, we ma me ma, bia mu gbe ya. Anything I soon, I will settle it. Ena mu gi asada. Ena mu gi asada. What la wo oni se, mo zo yo so. Ah, me. Hello? Asia. Yes. Oga, no worry, me I call you back. Ogun gbokpe na ni. Abeg, make I take this number. Everybody for this live video. Me I first carry Oga sir, the great pastor. You are chopping hello. You don't forget your brother. I no forget you. When I see wetin you send, now make me call you immediately. Yes. This is my pastor, great pastor. I say, make I tell you, say things dey for us to do. Okay. You don't need to stay for one place to see heaven now. Na true. Na true. So I'm working with a German company. Okay. When you look at it, they are the one that design and build those houses. Okay. And the houses for sale? Na for sale? They give me mandate to market all those things. Okay. Okay. People sef when they call me since, everybody dey call me, they want, you know, because they want to buy something that they are very sure of, you know, especially when you people like me now, I no fit go do anything bad with anybody. Yes. You know, so and every house is there. They have 24/7 lights, solar power. Everything is installed by the Germans. Okay. You don open am, abi? Eh? You don open the No, no, I never open am. Na make me call you say, make you explain to people. Make you explain to them. Website now. E just be like say you dey buy something for online. You see all the prices there. Anyone wey you like, you just click am, you save am. You know. So if you want to go for inspection, then you let me know. We organize inspection for you. Somebody wey will go show you. We get land, we get house, we get apartment. Anyone, all dey Lekki there. Okay. Anytime una say una wan buy ticket, then I fit travel, follow una. Me I go make live video. So we have about 32 units of house, land. No, no be scandal. Everybody know this man. See am, he's our pastor. He always talk on live video. See am. He's also on live video. He's the pastor in Bremen. You see, he live in Bremen with wife and children. So he's a pastor. He cannot make any scam. Once he said it, it's true. I have been with him for many years. Even when he was in It's a German company now. The registration, everything is there. The company is here in Germany. Okay. So it's a German company and everything is sure. Don't think that, yes, he's going to play you 419. Once he play you 419, the house not far here, na 3 hours. Na 3 hours. He buy house for Germany, yeah. He buy house. He buy house for Germany, yeah. He still get house for Lagos. Big, big house. I don go there. Lagos, estate. Yeah, estate, na he get. Okay. So, you know. Now, sometimes I dey see people dey say they buy land, they buy house, you know, they take am from there. I just dey laugh. You know, people no dey want make people show their road. Wetin I no know, I will meet you say I no know am o. That is true. That is true. So, how is it? Everything we are doing, they have C of O. Once you have a C of O in Nigeria, then your problem is solved. How can you go and buy land, no C of O? We only manage land for Lagos. Hey, Lagos. You buy land, even the land wey I buy for Lagos. After how many years? 25 years, they no come dey follow me dey drag am. If no be say God dey my side, I spend money o. Okay. I spend money. I don win them now for one case. Remain two. You see am? Yes. He's telling the truth. Remain two. He's telling the truth. I was going to Nigeria every two months for 3 years. For case. Every two months, na I dey go Nigeria. I come win that one wey dey make me dey go every two months. So if not for this strike now, na last 21st of April, na I be get appointment for the other one. I no suppose to go, I no dey go again. My lawyer dey take care of everything now. So land for Nigeria, and wetin person go take care buy, take care buy, everything go complete, documents go complete, no worry. You know? Thank you very Thank you very much. I would like to go and make a video so that the people would like to see, and they will not call me and say, "Epa, how much is the land?" So they will send their family there. Then we'll do everything together. I believe my people will buy from German company. It's even there. It's even on the. If you open am now, you will see all the prices of the land Okay. and house. Okay. There. Okay. You will see the picture of everything there. You will see the direction everywhere, where the land near, or where the house near, or where the apartment near. He said where? He said where in Lagos? Where in Lagos? Lekki, we have in Lekki. Lekki. We have Ibeju Lekki, we have Sangotedo Lekki, we have Westwood Estate, you know. So na just within Lekki there. And those places, na in dey reign now. Okay. We are all built 24 hours electricity. Okay. We are going to be there. That is our home. In Jesus' name. So I don challenge you now. Come and buy land. Come and buy house. You dey pay am small, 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 small. Before you know, you don pay am finish. We can give you more. We can give you mortgage. Okay. You pay small, small. Okay. Or you can pay outright. You can pay at once, or you can pay instrumental. Depends on, you know, wetin you fit do. Okay. So, yeah. Thank you. Make it easier, just like the way say you dey for Europe here. Okay. Thank you, my pastor. Yeah, so, no Thank you. problem. Make you open am, make you check am. Then once you don check am, then you let me know. All right, I will open am. Open it, just click the website, go open, you will see everything. Okay. They are very beautiful. They are German design kind of houses. Okay. Thank you very much. Okay. Greet Mama for me. Okay. Yeah. After video tonight, please watch out. Watch out, my brothers and sisters, for development. Thank you. Okay, no problem. Let's go there. So we start. E too many. Where we dey? Since Epa Tony Australia no, ya se Nigeria, ya me kosi Australia, Epa Tony gbon, a do gba Australia mo bia, te mo bia, something like that. Na do call, na do call, na do call, what? No, no, that's why Epa Tony ya me ya promise ne. Ne, ema na te ya mo ye eko. Ema na ni. Wa ya. So we go na ta me Tony Kabaka, Tony Kabaka you guys. So, ana na do boy, ana do boy, she for pa. Tony Kabaka. Tony Kabaka guy. Okay. So, it's another year in Nigeria. It's another year, it's another year in Nigeria. Ana ya mi e shi for, shi for na do okay. E na wa boy, ya ti e ba Kingsley Upper Market. That is, in when ya, That any. Evani na made a mistake o. Oba Market. Kingsley Oba Market. Kingsley Oba Market. Kingsley Oba Market. Ori to ne mi ya, oge we ye mi ya ye, okoni ya iwu. E ma na bele to kwe pa to ni e pa. Oba Market. E pa bisi na we Kingsley Oba Market na we. Age me phone na we ah, e ni si, obi oga ni pa pa pa, e ma ta. Iwu ni ya no, ni ya wa ti, ni ya wa ti, o wa ho e. E ni ya de le ya kwa. Hello. Agbem na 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 nwunere. If I continue with nwunere, make pastor go. They know nwunere wo. Only Edo son, Edo son million. Nwunere, eji nwunere dogbo eme we gbana. Nwunere na, nwuno tu, ose wena, ose no kura di gbugwa yo. Ye na mu egbugwa gbe so, o pe awe hin. Gwe ma gbina na wo kun we danu, e gbina na, ne kwe na mo. Nwunere, de no nwunere wo. Eh? Do wo kan no wa wa gogo, e pa gbina na wo kan he. E de ara we de wa wo kan ga gbina, o tie me ma ni seto wa. Nwunere. Ani, Nwunere love saga. Yeah. E cousin re, ni le da Abuja, that in are Abuja na na okay, na so so date, re na. E ga ni se, e patoni dure, odo ti mu, ti ya, e ya na ahia. Na ni se wa, e patoni na okay. E na na ye hia we me o we. E, o ti ye, e, na ti o ma, ma ne mo, na pa gwi mo wa le do. Na wa so. Ima wa wa le, ima wa wa ya le yo ni, na epa, na we. Me ka do we le na ti me bro na epa, o le no soon. So, ye, o wa le me, a le blame me because he said no what do. Ito o me do we o pesi, e do. E na wo ma be, e no wa sunu, ye le pasi, ni ya ya wo le ni ya wo na. E me wa pe ye. Ana wo ke oni o, wo le 1 million na, e pa la o. 1 million. Na e pa. 1 million. Na e pa. O ke na se me o 300. Now, e na me 1 million. Na wo okay. Za we o te, ni 700 ni. E na okay o. Ene Tony Kabaka. Kingsley Oba. Tony Kabaka na be Kingsley. Kingsley Oba Market ya eba. Ya eba. Dan gwadi 700 ni na. Kingsley Belele. Oh, Kingsley Oba Market. Kingsley Oba Market, okay. Kingsley Oba Market. Ade ni aye cultist we do. Because e Don Richie we no wa re. Tony Kabaka no wa we Don Richie no wa. Nu dey cultist, ona ta we, ona iso otion ai. Nu dey cultist no ma we man o yere na agwa be Tony wa wagbon. Ona mu ya ri egwa we dere. Na mu ya ri egwa. Ma bere cultist gbiyan wa son gbiyan wa ba. Ni a lo de ni cultist la. O ma bere. Ona sell otion e. Eri o we sell ra, eri o sell jere Tony Kabaka. Eri o sell ewi je ya fe Bamigo. Eri o na no hun dana ni. Eri o we sell. Ma we 2 million. Abe agbon ma, agbon he ma ya. Na we are, emwa ni gele rre court nọ ma, iran gbinna ni individual. Emwa agbọn nọ gele rre court. A wẹ, no, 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 vbene u ya wẹ na ma, ma, ma. La mu owa kpa nẹ vbọ, mu owa kpa nẹ. It's not a good thing. U khian wẹ na because of u rre court, ne u wẹ court ya to gbo ẹ. Ne u gbo vbe iye gbe, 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 gbe ne u mwẹ ya, court ọ gbo ẹ vbe agbọn. Tony Kabaka wa sun wu vbe agbọn, ọlọghọmwa la wẹ gbe. Wa ghe nọ wẹ ẹse khọ. Deba nene wẹ, nene, ima nene ọkpa na tie ọni. Eri mẹ biẹ, eri mẹ biẹ, eri mẹ disi fi ye wu mẹ biẹ lẹ. Eri emọ ni mọ, ni mẹ te ri si mẹ, eri mọ biẹ ni yan. Eri mọ biẹ ni yan, mẹ na disi fi ye, so eri ye do ya confirm mẹ na ye na wẹ ẹrọ. Ye ti do mu si re yo ni. Na wẹ mẹ biẹ nẹ. Ni na le do ko mẹ biẹ nẹ. Ọwọ ka ọni mẹ bọ na, ọni ya ọri mọ ni mẹ ka bi. Ni mẹ iwu ni ye mẹ na wo no bia. Ni mẹ iwu ni ye ni, ni mẹ no gbi. Ọwọ mọ ni mẹ biẹ ni ye, ya de le do ko mẹ no. Ọwọ mọ ni mẹ a biẹ ni ye. Mẹ biẹ nẹ, wo na le sa biẹ mo wa. Ibi si mẹ, mẹ bi mo biẹ ni ya. Mẹ bẹ ne tọ ne isi, no wa bẹ ka fi otọ ni mẹ, no tun ne ba boss mate no kan fi ere no tọ, e na wi ni mẹ. Hey, mẹ, ine mẹ, mẹ, mẹ ka na le ko wa, a do yo tọ, ina do tọ e ka no. Isi e no ya gbe o. Ina ni wa gbe wa. Ni rufe, ni so maintenance, you know. Ẹ na wa wa wa. Ẹ na sọ fí mo sí gbàgbàgbà. Ẹ na ẹ tẹ fi sí wa. Ó tẹ wá bò, ó tẹ wá mọ̀ tẹ ló kú, ó tẹ wá pàdé lọ ní. Yes, congratulations. So gbọ́dọ̀ pé òkè. Ẹ na sọ na sọ ló kọ. Ẹ na Chineke ọtọ ni wa yẹrẹ ya du. Ẹ na wọ ma. Ẹ na mọ mi ya fẹfẹ yóò sọ ló pàpọ. Emwi ne Tony ru na gba. Do ru ame no wish happy birthday. Emwi ne ru na gba. Emwi ne ru, iye mo ko, o ko ri o wa ni. O ma wo wo ke Tony vberriọ, ni o na ri, o na gbe vberriọ. Wa ghe de Tony ma yo si agwalọ wa ni ya. Wa da emwi ne Tony vbe ta wẹ, okay, igho ne u rhie ni, o to ni ya gbe Don Richie wa. Such kind of person wa ya fe, wa na che Tony, Tony, Tony. Am be agbian. Am be agbian wo je ya. Agbian wo gbe ma gbera na. Ah, Governor Obaseki. Governor Obaseki. Ma lu yan na se. Ma lu, wa ku yan gbera wa. O wi yan se wa mu caterpillar guo ghe ya. Ma lu yan se, iran mwẹ winna, oyi iran khin, iran gbele ma wa. All this useless, gbẹgẹ ọna ni Don Richie. Ọ ma winna dẹ wẹ webo. Ọ ma winna dẹ wẹ webo, ghe ru wala nọ wa. Ye no, ghe ma ni ake ku na, no la, owa, wa nọ wa. Aye ma ni wa ho wa na. Ọ ma mu mẹ nẹ. Ofe lalu mọ mẹ, ọ ma rhie miẹn owo, ọ ma mu mẹ o. Ọ ma mu mẹ nẹ vbe Ẹdo. Ọ ma mu mẹ o. Ọ ma mu mẹ nẹ. Ofe lalu mọ mẹ, ọ ma rhie miẹn owo, ọ ma mu mẹ o. Ọ ma mu mẹ nẹ. Gba ija jọlẹ joyi. Avbe ri France na. Avbe emwa ni gbe ma khọ na. Avbe emwa ni ho owa na. A dẹghe iran ya gbe gue ne iran. Emwa na viola ẹgua na, na ya vẹ bọ. Na ye iran kpolo rrie, ne Edomeke na ma. Ne Edomeke na ma. Ne kọchi ma ya mwẹ oyi. Egbe ikpia vbe nian na. Ọ ma mu mwẹ o. Ọ ma mu mwẹ nẹ. Ofe lalu mọ mwẹ, ọ ma rhie miẹn owo, ọ ma mu mwẹ o. Ọ ma mu mwẹ nẹ, governor, la etubu wẹ. Bu ima rre. Bu ima rre, Governor Obaseki. Do dọlọ ima agbọn yi. Hello, mọnọmọ. Hello, Eddie. Wọ ye? Hello. Hello, wọ ye? E life ye? Life ye. E life ye, wọ́n rọ. Hello, Jumbo, wọ ye? Me no. Okay. Life ye. Ẹ mọ ye speaker. Ẹ mọ ye nẹ. Ẹ mọ ye speaker nẹ. Ẹ mọ ye nẹ. Okay. Owade from Urhonigbe community. Yes. Eddie Murphy. Enuri Sobo mo ọdún nanu ẹ. Ise. Àìmú adá díẹ̀ ẹgbẹ́. Awa. Ẹ̀dó wẹ́wẹ́wẹ́. Wẹ́sẹ̀. Ẹ̀dó yàwẹ̀ ya yó. Wẹ́sẹ̀. Ọkpale ba ne mi ọkpane atama wẹ. Kẹmẹmẹ yẹ ẹmọ wo kan. Ya guata rieme la wa, ema guata rieme la wa. Wẹ́sẹ̀. Yeah. Mẹwẹ ma ẹkún akpọ na dẹ, oge nọ. Ẹ o, awa. Na fine. This is the voice of the truth from Urhonigbe community. Wa ghe hina hina. Money. Ema, kema kema. No we, imunu we. E kia na pa. We, emine do te, ema ve na feel nu we social media. Eze iya e. Iyone. Emine do te. Iyone. One. Iyone. No pa, no ma we me we, be do state. Wẹ́sẹ̀. Wait a minute now. Yes. But one thing we do, une do kie, edo aku ebu, edo me do, we mi ni ya ka. You understand? We are, edo me do, wa a message from direct source. You follow up. Ai, kakabo, kakabo. Egioma, egioma pa, awi ere Germany, ere Austria, ere anywhere, ere ezere, kode kode, ne do ya de, ote do yi, wi ori ku we kun a. E da me egbe wa ri oni. Iyan. But láti ewe, o da me e do. Kakabo. Kakabo. Ya we do, we wa ni ka. Iyan, kakabo. Dollar be euro. Ema no ma se. Akare, baba, a tie we. I ga se ba se te mata na no e. Ebi ya ga ma, di ebi kume i wa to e yo. Eze i ya e. Awa. E to ga ti. E to ga ti we ukun ni e to. Eri ono. E to ga ti we, ukun ni e to. Owe mi ni ka e. Ọmọ hin. Ọwi tan fi ma do edigwa gbe ma. Uwe me wahala. Uwe si. Owe itan fi ma do edigwa ya gbe me o ma. Yes. E to ga ti wo pe e to. Akabo. Awe mita, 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 mita ni re to. E ta me yan. Awa. E to ga ti pe. O kun ni e to. Kakabo. Ọmọ, ọmọ, ọmọ hin. Ọmọ hin. Yẹn olu ta nẹ. Mo ye speaker ne, the whole world yo. Yeah. Job we Monday from Urhonigbe community. Ọ̀rẹ́ speaker. Ọ̀rọ̀ sí ìwé gbúyà gbọ́n sí yẹn ọ̀nẹ̀. Jọ́bù. Yẹn ọ̀nẹ̀. Abẹ ẹ̀wẹ̀, abẹ ẹ̀wẹ̀ so. No fifty euro. No kẹ Ẹdo paari Ẹdo. Eni Ẹdo. But Ẹdo ga tiẹ̀ wẹ̀. Ukun eni Ẹdo. Akabọ. Esoro no fifty euro ya ba wẹ do ya kí Ẹdo. Igari. We Adam yo bi me Adam yo. Ọmọ náà mọ̀. We Adam yo. Yẹn na mu egbe Adam yo wa mi nwa. Yẹn na mu egbe awe bọsi na. Yẹn na mu egbe na adu sẹ. Yẹn na atame owi ijima gẹ. De atame agwe. Osanobua ghi ma gie uhunmwu rre. That a wẹ ne ọmwa nọkpa ghẹ gue ẹzọ okhuo na. Ọmwa ne ọ ye gue, erriọ nene emwi gha wẹ, iran na gbele osi odukhun. Okhuo na te a tie ẹzọ vba, iran na cancel ẹzọ ni. Now, mẹ na gue emama guan. Emama na wẹ, vbene ọ ghi ye na. Ekeke ya fẹ a wẹ egbe tie iran ẹzọ. Even mẹ ẹguae, Ọba mwẹ atọkpẹ, isẹ. E baba, Ẹdo ẹmwẹ na nẹ, ne I gha wa ta vberriọ. Ẹdo ẹmwẹ na nẹ, ẹmwẹ ne I gha lẹsẹ ẹre, Ẹdo rhie iti. Ọ de do bẹbọ ye na na. Ọ de do bẹbọ yọ. Ẹ te wa gbe ovbi Ẹdo vbene a sẹlẹkẹ. Ọna nene sẹ to ni mẹ gbinna ye otọ ẹvbo ebo ya. A do miẹn ikhuo ni bun, e ya ghi rrie oya, depression la iran gbe. Ivbi erha iran ghi vbiẹ ẹse, baba vbe ikpia ni hoho owa na. Avbe ikpia ne obọ gbe na. Okpia ne te gba ọghe okhuo. Ẹdo ni cha vbe ta na wẹ ọ ma gbọn vbe khin. Erha uwa na ne ọ wa ne wẹ ọ ma gbọn vbe khin. Erha uwa na te ọ ya mu owa, ọ ya rre uwa, ọ ya rre te, ọ ya rre garage, ọ ya rre epi toilet, ọ ya, oh God! Ọ ya rre eboro pit. Vbene ọ te wẹ eboro pit na, ọvbokhan na ghẹ. Ọvbokhan na suẹn wẹ ke a rre uwa la. Ere wa na be we, ona be we Monica ke be kpama. E Monica na be biene. Uswa be na ya. E gbina pa be we po. You know what the problem is? Ena wani ya pa wa, ni ya me ya ni ko toro pa. Bene na wa me. Bene na me, imoto ni ni te. Ile ka me na wa mu imoto na me, e ma na na mu wa mu moto na ye na ji. Ine ti ki ami e we. Igi we moto ni o. E ta shi na mu moto, ana mu moto ni ana mu aye Nigeria. Imoto ni o pe to shi, moto ni to shi lo Nigeria. E di sha ye moto, mo ye moto. Okay. Ebenu ya we go. Wa mi be ni la janu ya we go, to na we go. E ya ro viori ne. Mo we down. Ala mi o do to ni. Na mi we do e. Zobo! Zobo! Awosoba! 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 Eri ya bebo we do a. Awosoba! Awosoba! A o ke lo tu wa. Awosoba! Awosoba! Eri ya bebo we do a. Wa ta mo wo ka. Awosoba! Eri ya bebo we do. I adotona. Owi ye no. Ye wi obe six feet e nana yo. Egbo enwa. Beno ya ugie. Owa ka bo wa ye. Obe. Obo wa yo ne. De ge na do do to de. Ne no wa ne kere no boy. PVC away. Odo, odo, odo do. De ye he wo we. E ma no ka bo ne kere. Yo ma sun aboni. Onya ma we na ta. Awosoba. Adoto. Papa. It's okay. Adoto. Play this. I want this. I want Yeah, okay, I will come. Take, go with him. Go with him. Go with him. Yeah, go and see your handy. Go and see your handy. Be na ya we gbe be dio, eni nwa na o ma wa gbon. Adoto na, awe ga no doto. Okay. Okay, abo kere ne we na do. E do ri chi e ta wo we. Dan, o ma ka abo. O ma ka abo ni ma e ti bo. Okwo na na do do e. Okpo wo i do na na ke wa sun a, i bo hia. Odo bo se, e na na na. Okay, madam, wo nya wa. Awosoba na wa change e we. Adam e ni atama. Awosoba. Yena we no vebo. O we ni mu e na ri social media. Vebo, wa unu mu e na gbera. Jobo we. Yena yo bi o kana vebo. Awosoba. Awosoba na tie. Awosoba. Wo ma no ni mi. Awosoba. E justice ire wa. Yena we tie bo ne, no hia, no hia ne ya na. Yena we tie bo no hia ne ya. Ebo ni atie, oku ogbalegbe de wa ma e. Ogbalegbe. De ta gege tie, do wa bi o wa, na gege tie bo, wa emi o, oku ga ere. Enu wa gwa lo ga su wa bo, Awosoba ni. Saloba nu pogeba, ota egwe, gwa ya bo ye meta, gwa na ike no ya digo. Eru gwa la no wo, awa digo nu wa ne. O wa digo nu wa ne, wa ho wa. E do ni ti keka na gbon me fi. Alalu he, we bo. Owa we sike ngwa ya gbon, wa na we change. Wa na je. Ye na ke na ga yo mo no ma si. Agbai. Ye na ke na ga yo mo no ma si. Ye, Awosoba iwo, ebra bi magi ya de go de, ebra bi magi ya te meta, ebra bi magi ya ya he negbe, ebra bi rie pa gbon fia. Ba me bribe, magu wa ya de go de. Magu wa ya te meta. Amagu wa ya he negbe wa, ba me bribe. Ja tu igho na gha e. O, nu di igho wa na ria wẹ bọ ni. Igho na ya tie, na ya tie bọ wo je. Igho sa na ra mẹ ta wẹ, wẹ ya tie zo na. Wẹ ti be gha ni. Nu wa mudia mẹ ta. Do wa na do mudia mẹ ta wẹ. A gu ẹzọ na se. Lare, a gu ẹzọ wa nẹ. No we ni e were gbe, gbe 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 wo. A kha mẹ yọ, eri ọte no. But wa iwe, ba mi igho, wa mu kpagbu, wa mu fua. Ọ ye sẹlẹkẹ. Ẹmẹta gbọmwa. Ẹmẹta gbọmwa. Ẹmẹta gbọmwa. A wa bi you a wa gbọn. Obi ohun dan wa wan. A wa bi you a. Ẹmẹta gbọmwa. Don Richie no gun agbera gbije. Ijo ewu nẹ. Awẹ, awo street wa gha ye. Wo we va kan wa gha ye. Eba na na bielu wa, wa ho wa. E a se won na do ara, wo tun pa uji, owo re Berlin. Owo pa no ro, ya deport, no pa no ro, o ma ye be bie ni a. Ayo de te Don Richie be mu ewu me ne. O be mu ewu me ne ni a. Mo we gbe pe won. Tony Kabaka, Tony Kabaka is right. So, another boy, another boy, she for back. Tony Kabaka. Tony Kabaka guy. Okay. So, it's another year in Nigeria. It's another year in Nigeria. Amena me eshi for okay. E no wa boy here te ba kisi upper market. That is, in win ya, no. That in win ya, or in tone ya, or in we in ya, ye, okuni ya, iwu. E ma no be to gbe pa to ni e ba. Eba market. E ba bisi na we kisi upper market na we. Ade me phone na we, eri shi, ori oga ni, pa, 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 the matter. Yene mamigo. Ana. Ade te patoni, patoni we yere, e governor re, ni yere da Abuja. That yare, Abuja na okay. Na so, so this, na. Ere ni se, e patoni dure, odo ti, ti ya, e ya na ahia. Ayi se ba, e patoni na okay. E na na e hia we me ro we. O ti ye. Na ti o ma, ma e mo. Na ba gbe mo mo le do. Na wa so. Ima wa wa le, ima wa wa ya le yo ni. Na e pa, na we. Me ke do we le ya na ti me do na e pa. O no soon. So, ye, o wa le blame, I dey blame me because se no wo do. Ite wo ke me do we o pe si, e ite. Ra wo ma be, o wa sunu, ire pesi, ni aya wo le ni ya wo na. Me wa pe ye. E na wo ko ni go, wo le 1 million na, e pa la o. 1 million. Na e pa, o gbe na se na e wo 1300. Now, e na ni 1 million. Na wo lucky. Za we o te, ni 700 ni. E na okay o. Ene Tony Kabaka. E Tony Kabaka na make it sleep. O, unu me ga nyo ni do. Ya ngwere 700 ni na. Kingsley, 800,000. Ni, ni, ni. Kingsley Belele. So, Kingsley Oba Market. Kingsley Oba Market, okay. Na do ni, na do ni. Ige ni ko ni ya na. Ya na do se do ni si o. Do si na we ya me ni ya ti Nigeria. Ya ni me ni ya ti re, obele do re. Ya na do ya yo to. Eya na so ya ya do ki e na na na. E pa, e to ni wa to ta, e pa to ni wa to ta ya ga. No. All right. Then, e ne pa to ni ki ya, e ne pa to ni ki ya, e ni, o be mi, o be wo ma ga na o. E pa to ni ya ta, e we ti me mu ko ni ye ya, to wi si wa. Ọmọ bẹ̀rẹ̀ yìí. That means say Tony Gbelọmawa. Ọmọ àwọn yẹn Gbelọmawa. How can Tony Kabaka no wa? Na gbọn fi wa gbọn. Uwe ọmọ amu igho nu enu ya gbọn wa wa, Tony. Agbọn ilọgọ wẹ, agbọn wẹ mani wa o. Agbọn afi wẹ gbere agbe Tony. Ugbe a, ge ọtun na lagbodo han ari eva enu oke yawu. Wẹ, wa khin ni mi ya nu mẹ. Agbọn agbo ẹ wa agbọn. Nọ di okwo nọ wa ve ka o, nọ wa ve ẹgun ẹdo gu ẹgun a. Uye bere kun fure. Imana we. Eni ka we pe mo we. Mama, Mujane. Mujane. Mujane, sister me Mujane. Omo. Sir. Ofo ne we wa. So, na do dollar wo so ba o, abi dollar wo so ba. Na okay. O to ne, the man get background di ya ku e ne ye ke. O ta lo o ge mo o ta lo ma ya. Ya na wo ma. No to fe bo, o ya yi fe bo. Adegi mo nya wo na ya basis, na ya de foundation to me. Ara mi o wo to to ni. Wo to to ni. Ìjọba tí wọ́n wé Monica ní aṣáwó nìsín. Orí ìwé ni ẹ o, ẹ má wé nu tọ́ ní oúnjẹ náà, orí ìwé ni. Because if the rich people here, you pay the Bible, wà lánàá wà. Ọ̀pá yẹn á kún yà. Ó tún wọ́n wáyà sí fi hàn bọ̀. Wọ́n wáyà sí fi hàn bọ̀. Iye tó ní lọ́wọ́ àwọn ẹ̀rọ lọ́wọ́ wà. Orí lọ́rùn gbẹ́, orí ọ̀tún gbẹ́, orí àtàwùtú ẹ̀ tí mo yẹ yẹn. Yẹn yá gbọ́ wa. That means ìgbọ́lẹ̀ máa wá. Eya alaja ha. Ogun agbele ya fẹ. Ogun agbele ya fẹ. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, you're right. to 1 minute. Everything wey dey load up, you want to do no man. Me to no so even me ya go wa, even me say ya go. Even me ya go wa, e get go, e go wa yo. Nene, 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 right no ya. Awosomba. Awosomba. Abeg, where the Awosomba ya tezo. Eni awa, eni awa ya gbili bi awe bono ke we bore. Wa judge ne wa we. Owo ma we yon yin. Wa ma je we bo di ma. Nudo we no usere ma. Do we ya we, we do we akoko di ma. Wa akoko. Wa na te me ta na. Ne me ta, e me ta no we na ta e. I want to play football. Football. Sorry. And I play football. Thank you, boy. Alice. Alice. Yeah, play football. I stop one. Oyero. So, Oyero, I stop one. Oyero. Oyero, I stop one. So now Monica, Edowi, Imawe, Imawe Guanyano na. Weirdo. Why, please, you block me for no reason. Oh, sorry. They block you for no reason. Very sorry. Yaki, eh? Yaki, I was there. Oh, very sorry. My, when you block you, Egwi. Egwi, guy. Maybe you know, me get now. Epa, make we try see. Okay, make we try see. Okay. Ana. Okay. Yeah, do no zomo. Edowe na we pe no ke. Because wa ya fe wa dan we o. We na wo sun ba we ge na. Awo sun ba na we ye gbe ka we ge ate zo awo sun ba. Emwa ni awo sun ba e frustrate. E a bi e. Iyan ni no wi ara awo sun ba ni o keke na ji yan yu la mi. Emwa ake vi emwa ye gbe ma we de na wa je ya yu la mi. Owo eyen ke we na na ni e do wu e o. Osanobua yin ju la mi ni. Osanobua yin, Osanobua yin ju la mi ni. Because of that, my way mi na na gbera ma. Ojo wa tuta. But, ojo no na mi me ta. Awo sun ba o. Awo sun ba o. Eh, Osanobua. Ita e na awo sun ba ni o ke na awa ti ya. Ma be yo ni a. Awe ni ati e bo yo we. Owa no gidi ya we bo wa. Owa no ba re we gbe oge we we bo. Yen na wa change e ye Izobo. Ona wa sun ase ni o ma yo. Da na gbon gi logo ni Izobo. O wa gbon logo na. Okin okin pa ne. Uro hotel, uro hotel discotheque no de. Wa o ga yo ga re. E de ke ne de o. Wa mi akara na jan unu e. Awu loko nu we vi wa na awu loko ne ne gbe ma ho ni. Ye awu loko ne no ma de ge ni. A wa be yo, a wa bu loko wa. Emi ya no, a wa be ya wa. Ta, owo han ti mi, were gbe ya we. Kan sese ni. Me mu eni ro pro pa we ni mu ai. O de me ta. O de me ta. Una mu dia o de me ta, una gun egun ya shake. But o mana mu dia o de me ta we gun me gun a wa be yo wa wa gun. Izobo. Ogun ra gbo e. Even ebo pa nya ino iro te do no ro te we bo de ba to ni ma bi we nya na ha gbo Izobo. E ma no gidi ya. Ma no gidi ya wa wo sun ba ni. Ebo ni chen Izobo no hallelujah. E ma no gidi ya wa ebo ni chen Izobo no. Wa ni mu dia o de me ta. Ebo ni chen Izobo no hallelujah. Wa mi wa. Wa ize dumedi, dumedi, dumedi. Uwa ya gbelegbu wa. Kwa ma tita awe. Obu ni obo padà wa, obo na wo ni e dagbo e. Kuweke man, kuweke imi ya mu me. Ma bere, obo pa ti mu me mi. But obo no kuku gbona ka ti bo wani wa. Bere, o wa ra, o we ra kugbe, ona kpoleku. Enu wa we, enu wa we we bo na ma, but wa ge. Jo you wa suse are we bo we nia. Ọmọ na tie Don Richie, ọ miẹn owa, ọ miẹn imoto, ọ miẹn bus, ọ miẹn 35,000, ọ miẹn 4,000, 5,000, ẹdẹ ni akawa mi gbe, ọ na mi igho wẹ kpẹ, ọ na wa din obọ yọ, ọ na we gin ẹ dai, u wa ri igho vbe na ri Germany, ne ọ wẹ ne igho wo. Ẹrọ. 4,000. Ọ wẹ iran ru nene emwi. Ma de remembrance ọ wẹ iran ru. Again, now the one five we buy, that is about 5,500. Then you go with that is 10,500. Igho ni wo, a ma ta re. Iran ru burial ghi ji irẹn wo. Burial ghi irẹn abi ọ ji irẹn wo wa. Ni ja na lẹ emwi gui wa. Na ya ni ẹwa vbe je na. Igho ne wa vbe la pian. Almost 10,000 euro. Ni only 20,000 euro. 20,500. A calculate ẹ o. Ma, igho ne ọ ya pay igho wa rre evba. Igho ne ọ ya dukpọn ye ẹkun rre evba Versace. Zomajo, Messinajo, Fetinajo, Butalajo. Igho ne ọ ya gbele vbe iku rre evba. A wa mwẹ hia rria, emiẹn ọdọ nẹ. Vbene ọ rhie vbọ na, erriọ rre vbe nọkpa. Arosuọnba, wa ma te nẹ ya, wa ye ovbi ọkhan na vẹn bọ, ne uwa ye Don Richie vẹn bọ, ne u de rre uwa la, wa na gbe guẹ, ne u de Tony Kabaka, wa na gbe guẹ, because wa rẹn, wa mu uwu, uwa, when wa to ghe Tony Kabaka do gbele uwa wa. Ena ma vbe dua, wa tẹ mwẹ ta. Ena ma, wa gbe wan, wa gbe wan, wa i miẹn mwẹ dọ vbe. Enu wa rhirhi ru, ọ na sẹ mwẹ egbe, wa i miẹn mwẹ arria vbe. Mẹ ghi vbe lẹ do rre, akpawẹ mẹ, mẹ vbe lẹ do rre, iye mẹ vbe biẹ mwẹ vbe do. De ẹki na, ẹki na ne uwa do na, ne uwa ya rria, Osanobua, Osanobua ghi ma, wa ya rria ẹvbo. Osanobua ghi ma rẹ, ọ na wẹ, e bribe ne uwa ya te ni, ọ na wa ghi miẹn odẹ, ma so tama ọvbokhan iran wẹ iran rrie Ẹdo. Iran gha ke Ẹdo rre, iran miẹn igho uwọnmwẹ rrie rre, ọ na wẹ egbe vberriọ ni ghi gba vbe ẹguae mwa. Ọ ma gu uwa ya zin, vbe ghe ne ọ ho owa na, ne ọ ho owa na wẹ, wa tie uhunmwu dan na. Ọ wẹ, ugbẹn ghe niẹn, ne ọ ho owa. Ghẹ, ne ọ ho owa na. Ghẹ, una, u khian vbe wẹ nene emwi, una vbe ta wẹ ọba atọ kpẹre. Una wẹ ọba atọ kpẹre, una ya khian ọmwa na agbọn. Una ye eni ọba ghi ma ya khian ọmwa, a ma guan yọ ni nian. Adẹghẹ ni a ma guan yọ. Ẹdo ma wẹ a, vbọ na khin. Una ye eni ọba, una wẹ ọba atọ kpẹre, una ya khian ọmwa na agbọn. Una ya khian ọmwa ne ọmwa. That is a stain to all the Edos. Una wẹ ọba atọ kpẹre, una ya khian ọmwa. Wẹ tu wẹ a khian ni a gbe. You don't say ọba atọ kpẹre, wa ko kpa wa re. Ẹse eni ọba atọ kpẹre ye evba. 'Cause ẹ ye eni ọba ima ya wẹ emwi ne ọ ma gba. Ẹ ye eni evbavba ya wẹ emwi a deghẹ. Wa rhie uyi nẹ do. Wa mudia sẹ, wa do a mu Ẹdo gbotọ. Hello. Hello, Pardon, kara baba. Wa tọ. Kara baba, wetin? Yan. Wetin? La baba, la, mi ni ati tama nugu e o. Ame ga pa ni ma gba lo na ma mo iwina ra no, iwina ra bo no wina. So, ke nu ni gu ga she ga social media ya ga picture re. No, ina ma na mo iwina ra bo no wina. Awuni iwina ra bo, ma ma imi ri ma imi ese. De won we ye. De won we ye Libya no a? Libya no, baba. Ii. Wa gu e funny fua. We a mi o ti Osanobua. Be ba tie yi. Honestly, ya, I take the picture, the But your money. A blessing, a blessing. Blessing who? Blessing. Ania ha nania. A blessing ya bun wa gbona. The picture dey gun na se we ni re line na. Na la o wi ara bo na imi ani ase a we Libya. Ne wa ye ki agbo, ne wa ye ki agbo money wa. Wo do we Libya ibadi we. O de na wa, ikwo ye le, wo do ko we bo ya de na hi. Governor Obaseki baba, dolo wa yi. Eh? Ikwu mo magi se. Ibe Libya ni ma we ma. Ya ya kule. E ki ara ma ru ya ya kule ya igbe. Be na na yi. De na gbon na gire na. Unu de aja we na gbon na. Human trafficking must stop. Because e kia do we we bo. Mi agwa lo kia na. De mi no mani agwa lo kia na. Awo kome. Okpia na ge no sun wa gbon. Okpia need to be sent out from the palace. Okpia need to be sent out. Ona ye ni baba, ona ya kiyan ma na gbon. Egbo wa we na, ebo na mu zobo. O zobo na, testi na mu gbe gbo wa we ni a. E ka me, gwari emi na so de, gwari emi na so ga. E ka me o, ebe chifi. Gwari emi na so ga. Ebe ta ba we na ta. O ma ku pa me ta mase. O mase. If you die for the truth, it's good than you die for the lies. Honor is Judas the carrot. Pene ne knowledge me ye. He sell somebody with the name of the Oba. Oba Atokpe, then he sold a human being. Even one even said, "Take him outside and fall him down. Let them fall him down." With the name of the Oba. Is that a good thing? Well known, well recognized all over the world. Somebody said, look at it. The whole world. I want you to listen to these words. It pains me so dearly. This is not good. This is injustice. You can hear somebody said, "Let them drop this person." And we said we have the chief. And this video is going viral all over the world. I have not seen the chief, so-called the savior of our land. Call them and ask who said they should drop that boy. So they used to kick people in the palace? That is one question. Why did you say they should drop him? Drop him at what? To kill somebody? Then what is the reason for using the name of the Oba to sell human being? To sell human being. Oba Atokpe. Then you use it to sell somebody. The chief supposed to talk and extend this message to Uga so that our father will hear this and take drastic action about this useless man. This man, you are a useless man. I call you useless man. You are a fool. You are a bastard. Ogun agbera gbiju okpera. Awa bira wa biju. For selling human being. Awe, eri akin wo yo wa o. Eri ayo si gbele wo wa, okpera na nu, nu dana. Eri ayo si gbele wo wa, wa so ni aya gbele wo wa wa. 'Cause wa wu wa ri ajo ni wa ge. Ge un dana no mama na. Na wa bira wa biju wa. Na wa bo ni sa wa, wa bi vie ko wa. Wa be da gbon wa, wa gbon. Ogun aso gwa va gbo okpera. Ima, ama efo, efo ye ma. Justice must prevail. Imudia a justice ni. A justice must prevail. Even in Nigeria, they say, igho ni gwalo wan, government gari emene. Awe borrow no. Mama ye ne adagbon ya borrow e. Ni vie Jamasi arie. Ni vie Jamasi gwo pe na. Na do tezo na, na we gbe do tezo na. How can you sell human being? Who sell we ni agbe wa? Eh? If Judah the carrot you. Binu saloba te wunye na, ona to boy du koro. Emecha yi logo na mudia yi. Ẹni wà ní ìhòòhò wa. Ẹni wà ní agbọ̀nfi. Ẹni wà ní kílélè. Ẹ gwale meta. I must stand for the truth. Whether you that or this or that, I don't care. All justice must prevail. So let those idiots, bastards that they said they believe in something in abroad, they will believe and die for nothing. Will you shut up your mouth? Ọlọ́run wa gbọ́ ẹ. Ó zù ọ́. Look at it. So that is where I stand. And I stand for that. I must stand for the rest of my life. Justice must prevail. This man must be sent out. Our support na yona vonto. Na ya make example. Ma be chief ni ke we lare. I we ye owe chief Agamioba. Chief Agamioba. Chief Agamioba, you bastard human being. Na agwa bera wa bi you are Chief Agamioba. De chief you de na agwa bera wa bi you are. Na agwa be gbenu kere wa Chief Agamioba. Ekila ya wukin. They said a chief is so confirm, I will play this something. They confirm it that you are a killer. You are a killer. You are, we belong to cultists. You are a killer. They will kill him. Why can you sell somebody with the name of the palace? For people to stand up for the truth is very hard for them. For them to pick up and stand for the truth and nothing but the truth. Justice must prevail in Jesus' name. Only our God, Father, have right to call somebody Ogionba, not other people. Nima, nima wata ni is fake. Weta is fake. Osalobua ima crime no one in the way Ogionba. Ogionba one in eja fi with ye. Oni ebona tini koka. Ama oni baba. Osalobua ima. Una iwugbe, una iwusegbe, gbe no wa yena na. Our curse no na. Our curse this man, our curse. So thank you, ladies and gentlemen. Just want to quickly to say something about Stainless and what is it called? And what is the name? Stainless and Albert Obaze. Please. Ah, wa bera wa bi you are. Man, na change justice. Ogun agbi you wa gba wa be mani wa. Ogun ogbe mani ye. Ogun ogbe li ye ya fe. Be ni tie na do down yi. Ah, wa be ye wa wa gbon. Ye chief nene mi. Emi ati eyan oyin yen. Whatsoever. Whatsoever. Ah, wa be ye wa wa gbon. Okay, thank you. Like Stainless, really, it was a good idea that Stainless boy Mayagba Arie, the Miami governor. It was 2 days to go himself because Makayo Amamio, I would have been Joe and Amio. Albert really try. He try all way na mio. During that time, politics in my one. I when I am mio na ge we okay, ma nguna lele our governor. So ma seva table ni matuta round. Ma ya fe gwan. Let's now gwan. So let's say now we tama we e burial oge era owin or iya owin. I do because I can't remember. Una oh, una pity ne. So when table my yana gwan. Ma gwan fo ne. Ma hia kpa. Ma hia kpa. Our honorable governor na we, mana we e pa ma gwe mu picture. Yes, abati na rule mu e camera re. Abati mu ma ya fe picture. Ke driver na we mu ma ke wana we lele abati ade. One of a boy oge we no. So di ma ya gele ya mu ne picture. Ma hia kpa. The governor na kpagbe. Ma kpa ike ma mu dia ma na mu picture re. Show appreciation. Na show we mie wa mie. Meanwhile, stainless or tie said we e burial in dewu. Na di go no na di stainless obo. Ogiri yobo. Magi la magi hia. So stainless ma me kpo na di me. Ogiri me. Emeta, ayata, abat na we, na guy. Let's share the money. So stainless ma we aju, got money. So ma we na di, ma na di e, ni e be di e, me be di e. So ma na di no kana di na bad, no be di ne, e bo re wo. So the girl was not greedy. De ma we di na, e di have share. De abata we di na, e di have share. Sisi ma ya for lele, or jeba. So for politics, to win my campaign. You gonna do him, you gonna do him, only I win channel. But still, I was so good. I was so good. Abba was so good. Abba told your man. So, no. Na do ata the time where, why do ata where, you get politics, you know. You gonna win our campaign, no. Nah, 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 nah. You gonna campaign. Just a man, you are gonna show him, gonna show our governor, gonna show appreciation where we are fair, we wesi, we are. But a feel still sorry go ni obo. Then still so we time we are we burial. You understand? But still was a man we aju money where ya we pa mo pari e now. E mo pari e now. Owa ga na na that we na pa. So e always so wa me na the next day me na pa be there yourself. E me we pa. So e mi ya ya sunu. Okay, no pa ta o, no pa mata o. Emi ai ta wa ga imu ne governor buto. Wa ya fe the governor na ri we se no wa. Ese na do ata we live video. It's not a good thing. Ese na do ata we live video. E ya mu. E ya Osalobua no ge wa ya to ma do be ni. So we no dey. Osalobua na do ata ma do be ni. Ona on ya je mi no on do amu we ah. Ni ma oni we an we. Unu wa we ba we. So e gberi o. E no wa si e me na re. Dan do ge no si ere o, no ma si ere o. Gie me na. Gie fo be de ne na. Stainless mo me na yoto. Ma de tu we ta we okay na ga ga go na. Gba wa we se anu. Gbe ma ta we na ga ga e, ma gbo dan yo we de. No we so bo wa we di. No pa we se no pa bo na we di. So eri wa ya fe, eri ya we. Imu ya se gbe wa no we le lo ma he so wa we di. E ma ya fe no bi ari bai, ana we do ga. Ga mi kede kede le ne ya po. Also, eri wa ya we mi ya fe. Me ma do wa we wa but ori me we di o. E boss no lele me. Eri ba ne ya fe to make sure we. Ibe ta mi ya we ye ne eri ma o. Ana we di ba ni ya. Eri ya we oku gba gbo ma ro pa. Ko ya fe wa mu yoto. Awe no pa wa do ato na. No pa, no pa, no pa wa ye we wo. Ma o. So de tu we do e we oge governor we nene mi na hin. Wa e ha o wa e te na gba ye fokpa. Ana ri go ladian. Eri a we wa ya fe ga go ni. So e we bidi no ma ro pa. E tata e we because no ri o ma hia oni Osalobua ma. But no ri o ma hia we mudia odemeta we eri oga aje. You were not so greedy. No ri o ma hia ma greedy, me ma greedy. Everybody was smiling that very day. So wa ge smiling ni ya go wa. Emeta ke ilogo ni ma so atota we ni ata. My Excellency Egume Gubai, I just want to say the truth and nothing but the truth. E ti we ya ama we we ma we se ni ma but e nu dey politics. Una stretch obo we ladian. You do it from the heart where, yes, these people come from far distance. Nyame do me. So suppose nyame area kola. Thank you so much, my excellency. God bless you. If you have the heart of giving, you still do more. Do more for people, because it's not everybody is like you. You are a good man, and God will continue to bless you, my excellency, Governor Enoghase Obaseki. And Stainless, please, let this matter die today. Eme kenu drag area. Ma, eme kenu drag area, because ọmọ nya, no nya, akiti kowe ni ata. Data ma we di we se wa, maybe we have me one era. So we video, Gemina die kowe. Let it be. Albert, I beg you in the name of God. We be tare, ma, e be tare. Let everything dies like that. Wa ya fe, ma, okay, I knock by the time where, yeah, knock by any governor wa ya mu gboto. Wa forget this matter and let everything. Ibe tama we Stainless be na. Albert catch him sin. Ogun egun. Ibe ge no ta. Then we to we pe record gun. Ma we gun. Na we da we na we. The truth shall be tell. You understand? So the truth too. We hon to we hon na we. What you go ni obo. Ma we we ta se we e bere of ya we ya hu. So do na ri enu e we ri la jan we na gbon ya guy is not a big deal. De to be ri eni me, me a we ri la jan na gbon ya we guy because ma ya gbaje wa. Ma so e no. Thank you, everybody. God bless you. And let this matter die from today. Let it die. Because okpe e ba iwe, e na we, e no da we. Ma no pa temeta o, no pa temeta o. Wa ya fe emeta, o emeta wa ya fe kin. Wa mo na to mo we no wa. Ma sa bo me do la de na we. Se le se wo ri e na. No pa, ori e no wa na. The truth. Be no ya ji. E ya ta na. Ma so Stainless, calm down. Forget about this matter. Let this matter die if you. Ma that bat wo greedy. Ma me no ya greedy we geni. Ma, you were so good for that issue. Even when la jan wo wa se wo wa ri pa mi die. Abi aru ya we. Okay, so as a daughter, let this matter die like that. Forget about Albert. Albert, my brother, my son, let this matter die. Our Excellency, please forgive us. I just want to, as an elderly man, I just want to settle this thing. I don't want to hear from live video anymore and say this one is telling that, this one is saying this. Nobody's greedy. Everybody will do it politely. We do it like family because we are all together. My Excellency, thank you so much. Please continue to do more. Any day, anytime, somebody, it's just a first day. It's just like a kola. Give to somebody, and somebody have that mind to say, "Okay, let everybody share this together." Then it's over. It's not by killing one another there or that. So everybody, thank you. May God bless you. Stainless, mo na you talk. Albert, mo na you talk. Okpa wa ya hin 4 plus 4 talk ba. Ogba no wa ni ba wa hand wa kun. Ma e na ya gago, e na di go la dia. Na ido ahon na. Ke do ade. So wa ya fe mu yo talk. No ma mu yo talk wa rin yen o. Ogu me no ro icha eni.